Ngamaf yatsar ngae tiqjawr, paqmar dir ngamaf-euq nuima lafkhoer nae dovle-eu jeq bipyeuf lawr. Yajanr mirnae janr-eu maqngeur-eu. Aerkhawf ni, nawq-anr baenae jaceuq ma, nawq-anr baenae ciqhuiq ma, nawq-anr baenae pov ma laer aer-eu nuima heusiq nae bi jaceuq nya naeqlaf siq. Ngamaf nae ya jaceuq-eu jeq-anr baenae nawr hageuf mae laer ngamaf jan-eu ma. Aqdui muiq-eu haiq heu yamq yumq-awr nae nuima laeqhmq kar-eu, paqmar dir aqdui Miqyaer-anr baenae jaceuq ma laer aer-eu lof khawf ni, paqmar dir nuima lafkhoer nae maqtsar dovlef nar, ghawqcawv cawv-aer ghae-eu jeq pyeuf nya lawq. Aqmeq, aqmeq, aqmeq. Aqmeq nar lawq. Mirciq yufkav daef ma. Irkanr noeqmawr maqngar laq? Maqngeur-awr. Tov nar Miqyaer-anr car-eu jaceuq danlar ma laq? Jaceuq tiv. Or, aqjox ghae aqjeq teu arma, jawr geufpar ma de. Jaceuq tiv. Or, ngeur mae-aq, ngeur mae-aq. Aqyawfmaf janr haw naeq ma jer le, haw le, haw le. Jaceuq tiv. Jaceuq nyiq. Jaceuq smr. Lafkawv maqtaev-a siq-awr. Lafkawv maqtaev-a siq, jaceuq smr taef-a siq. Or, jaceuq oeq. Jaceuq ngaq. Haleluya. Miqyaer car-eu jaceuq danr ma. Aqmeq tov nar aqdui garnya nya nya Miqyaer car-eu jaceuq lar ma-awr. Daefzir largawv. Daefzir largawv nuisar lawrbaq, ngaq nuima lafkhoer yaeq-anr le. Daefzir lawrgawv nuisar lawrbaq, ngaq-euq nuima lafkhoer yaeq-anr le. Jaceuq, jaceuq shardawq ngar tsaq ma, mqtav shardawq ngar tsaq ma-aer, mqtav uqluf nuima sharnoeq dawqtawv bimyov tiqpov siq. Daefzir lawrgawv nuisar lawrbaq, ngaq-euq nuima lafkhoer yaeq-anr le. Daefzir lawrgawv nuisar lawrbaq, ngaq-euq nuima lafkhoer yaeq-anr le. Jaceuq shardawq, jaceuq shardawq ngar tsaq ma, mqtav shardawq ngar tsaq ma-aer, mqtav uqluf nuima sharnoeq dawqtawv bimyov tiq. Taqguv de, taqguv de, ngar nawq nae tsaq ma, ngar tsaq ma, ngar nawmaf-euq Miqyaer pyeuf ma, ngar nawq-anr ghaq bif-awr nae, ngar cawba-eu ma, ngar nawmaf hawpir-awr, ngar cawba naeq-eu ma, ngar nawmaf hawpir-awr, ngar kakhof naeq-eu ma. Tiqpov siq. Taqguv de, ngar nawq nae tsaq ma, ngar tsaq ma, ngar tsaq ma, ngar nawmaf-euq Miqyaer pyeuf ma, ngar nawq-anr ghaq bif-awr nae, ngar cawba-eu ma, ngar nawmaf hawpir-awr, ngar cawba naeq-eu ma, ngar nawmaf hawpir-awr, ngar kakhof naeq-eu ma, ngar kakhof naeq-eu ma. Aqmeq, aqmeq, aqmeq nar lawq. Miqyaer-euq dawqpae larjiv laer ngae taqguv, taqguv-awr lawq, taqguv. Miqyaer-aq muiq gar nae-aq, Miqyaer-aq huiq gar nae-aq, aqjeq mirnae dawqpae maqlaejiv peuq ni guvguv jawrluf le. Arlawq, tiqkawv lof guilar ma. Jaceuq deuvma 118 deuvzaq khof aer-eu, Yaghoe Miqyaer Ngar jawr-eu paw jawr-eu mirnae, ngar tiqjeq-anr-iq maqguv. Tsawrhaqzaq ngaq-anr aqjeq aer laer, Miqyaer aqjeq-a, ngar jawr-eu paw jawr-eu mirnae ngar tiqjeq-iq maqguv jeq. Miqyaer nawq-eu ngaq-euq dawqpae jawrluf-eu mae. Miqyaer nawr khar anr khar ur-eu jeq, khar janr-eu jeq yawqjeq navluf Miqyaer siqnya. Nawr noeqshaq-eu jeq maqaer, laqkhaq caer-eu jeq maqaer, Miqyaer siqnya. Miqyaer-aq baoq huiq-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Miqyaer-aq huiqgar nae-aq, aqjeq mirnae aqdui maqjaceuq ni jawrluf le. Baoq huiq-eu ngaq Miqyaer lawq. Baoq huiq-eu ngaq Miqyaer, arnavni huiq-eu nga. Ngaq Miqyaer, yawqghaq navluf jaceuq. Baoq huiq-eu ngaq Miqyaer, baoq huiq-eu ngaq Miqyaer tiqpov siq. Baoq huiq-eu ngaq Miqyaer, arnavni huiq-eu nga. Ngaq Miqyaer, yawqghaq navluf jaceuq. Baoq huiq-eu ngaq Miqyaer. Yawshaef khav-eu Miqyaer, khanqsaer gheuduq maqtsaq-eu, guiqlanq ya lavkhav saer-awr, guiqlanq ya jaceuq luf, yawbyav jeq, yawbyav jeq yawzanr caevzaq laer ngaeqcaev, yawqjeq sarkov jawrluf, yawqjeq sarkov jawrluf, baoq huiq-eu ngaq Miqyaer, arnavni huiq-eu nga. Ngaq Miqyaer, yawqghaq navluf jaceuq. Baoq huiq-eu ngaq Miqyaer. Nuima bawqle daef-awr, yamlawr dawqtawv-eu Miqyaer, aqdawq maeq ghaq pyeuf-awr, aqcawq shaq-eu ghaq pyeuf mae. Miqyaer smrtiq Miqyaer, Miqyaer smrtiq, Aqda saflar yaqyo, Aqda saflar yaqyo, yawzaq lof-aer daefle-awr, aqlaf zaqsiq lof-aer mae. Baoq huiq-eu ngaq Miqyaer, baoq huiq-eu ngaq Miqyaer, arnavni huiq-eu nga. Ngaq Miqyaer, yawqghaq navluf jaceuq. Baoq huiq-eu ngaq Miqyaer, Sanqpaq mr-eu taf Sanqpaq. Aqda Miqyaer-or, nawr-aq baoq huiq-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Aqda Miqyaer-or, haeqgar baenae aqdui guiqlanq shar caw lar ma lawq. Nyiq kawv, guiqlanq gar mrhuiq nyani hawr-eu Kalizaq ghoer nya gaqnya dzaeq larni, iqnan Miqyaer-euq gar mr-eu laer aer ngae tiqjawr, yawqha myaqmyaq ni yawqha aqjox yaef lar nya, aqjox janrpaq nga laer noeqshaq noeqshaq-aer jawr mya lawq. Ghoer ngaq maqjanr nya nya, heulof bi janr-ir nar maqjanr nya nya, guiqlanq dawq bimaeq mr maqmaeq nya nya laer, yawqhar yawqha maeqter haw teq-euq maqjanr nya nya, maqjanr nya nya laer aer-eu baqdanae, aerkhawf ni haeqgar baenae aqdui guiqlanq shar caw lar ma. Kalizaq armur lafkhoer Miqyaer-euq gar mr ma laer ngae, nuitsaev bibif nyani, nuitsaev bif-awr nae dovlar nyani, mrpeuq larni laer, arlawq tiqkawv lof shar lar ma arlawq. Ghawqshaq gaqnya Aqda Miqyaer-eu guiqlanq duidui mya. Aqda Miqyaer-or, haeq nawr-aq baoq huiq-eu Miqyaer mae laer ngamaf jan ma. Aqda Miqyaer-or, haeq-eu gar baenae nawq-euq gar mr-awr nae nawq-euq nanrngan cantae ma laer aer-eu lawrkhawf ni Aqda Miqyaer-or, ngamaf nuigar gar-awr nae Aqda Miqyaer-or, nanrngan khawf jawrkhof khof mya. Aerkhawf ni Aqda Miqyaer-or, haeq nawr-aq ngamaf-anr baenae sheuqghae naeqlaf-eu Miqyaer pyeuf-eu mirnae, ngamaf yamr-eu jeq, ngamaf yajanr-eu jeq-anr baenae nawr yawmuiq-aer sheuqghae naeqlaf mae laer ngamaf jan ma. Nuima khaqduq ni ghae-eu nuima dawv ur naeqlaf, guv-eu nuima anr nar khawf ni yurdzae naeqlaf-eu Miqyaer pyeuf-eu mae laer ngamaf jan ma. Heulof durni Aqda Miqyaer-or, haeq nawq-euq gar mr ngae tiqjawr, heu taf-aer huiqdzaeq-ir nyani nawr janrnaeq mae laer ngamaf jan ma. Hawr nae Aqda Miqyaer-or, haeq ngamaf Kalizaq armur-eu lafkhoer tiqghaq tirghaq gaqnya dzaeqlarni, ghoernya gaqnya dzaeqlarni, gaqnya-eu nuima khoer anrnya dzaeqlarni Aqda Miqyaer-or, nawr sheuqghae naeqlaf siq. Nawq-euq yawmuiq jeq-aq ngamaf maqngaer jircoer nya. Nawq-euq yawmuiq jeq-aq ngamaf maqaerdov jircoer nya. Nawr muiq-eu jeq-anr baenae ngamaf ngaeqdov peuq ni, ngamaf ngaeqdov nyani nawr sheuqghae naeqlaf siq. Nawr ngamaf-anr baenae gaq mae laer ngamaf jan-eu ma. Yawqnan garma ghawqshaq gaqnya-eu Miqyaer-or, yawqnan navluf ngaq dawqpae nawr janrluf-eu mae. Uqshawq khawf ngar tsurlaf ngae nae yuqle ngae keuvni, Miqyaer yawmuiq ngae car-awr jaceuq ma. Tiqpov car maqsiq. Ngaq nawq garma ghawqshaq gaqnya-eu Miqyaer-or, yawqnan navluf bosav luf-eu mae. Uqshawq khawf ngar tsurlaf ngae nae yuqle ngae keuvni, Miqyaer yawmuiq ngaq car-awr jaceuq ma. Ngaq-euq tiqzir, ngaq-euq tiqzir nawr sarjax zif-eu mae. Ngaq-euq tiqzir nawr ngaq-anr zawq-ir meuq naeqlaf-eu mae. Saqwar ghawr-ir ngar khardaef-eu khoerkeuvni, Miqyaer yawmuiq ngaq car-awr jaceuq ma. Nawqdawq narhaq miqdzaq-awr ngar cancae ghae ma. Yawqyanr nar khawf ngaq dawqpae nawr jawrluf-eu mae. Nawq-aq ngaq-euq Aqda mae. Ghoer cawq khawf ngeur mae. Miqyaer yawmuiq lafkhoer ngar daefdav laf ma. Ngaq-euq tiqzir, ngaq-euq tiqzir nawr sarjax zif-eu mae. Ngaq-euq tiqzir nawr ngaq-anr zawq-ir meuq naeqlaf-eu mae. Saqwar ghawr-ir ngar khardaef-eu khoerkeuvni, Miqyaer yawmuiq ngaq car-awr jaceuq ma. Nawr yawmuiq jeq ngar cancae mae, ngar cancae laer. dawqtawvluf lawrnaeq ma. Yawmuiq jeq ngar cawqdzae nae, ngar cawqdzae nae luf mae. Nawq yawmuiq jeq ngar cawqdzae nae, ngar cawqdzae nae luf mae. Ngaq daef bi lawrnaeq-awr nawq navni bijav ma, dawqtawvluf lawrnaeq ma. Nawq yawmuiq jeq ngar cawqdzae nae, ngar cawqdzae nae luf mae. Ngar tiqzir nawq sar jav zir-eu mae. Ngar tiqzir nawq ngar zawq muiq naeq lar mae. Saqlaq ghaq ngar kardeuv khoerkeuvni, Miqyaer yawmuiq ngar shar-awr jaceuq ma. Ngar tiqzir nawq sar jav zir-eu mae. Ngar tiqzir nawq ngar zawq muiq naeq lar mae. Saqlaq ghaq ngar kardeuv khoerkeuvni, Miqyaer yawmuiq ngar shar-awr jaceuq ma. Miqyaer yawmuiq ngar shar-awr jaceuq ma. Aqmeq, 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 aqmeq. Or Miqyaer-or, Miqyaer-or, nawr-aq ngamaf-euq daefzir lafkhoer sarjax zif-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Nawqnae sarjax dzaqtaq-eu jeq yapyeuf lar-awr, yabyan lar-eu yawduq baw-eu mae. Or Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqdui dui mya, guiqlanq huiqdui dui mya. Nawq-euq guiqlanq, nawq-euq huiq-eu jeq, nawq-euq yawmuiq jeq, ngamaf siqduq-eu ma. Or Aqda Miqyaer-or, haeq ngamaf yamr tsaf davlef-eu, yajawr-eu, yagui-eu, yanoeqtaq-euq yawqjeq navluf, nawq-anr nae oe-euq yasiq jawrganr dawv urlanq naeqlaf shir. Yamaeq-eu ghaq nawq-anr nae oe-eu dawq bipyeuf lawr. Guiqlanq duidui mya, guiqlanq duidui mya. Haeq nyir shawq-a, nawq-euq lafkhoer anaeq ma laer, Yeqsur tsawrmyanr ghoer nae guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq, aqmeq, lawr. Yawqha navluf nuikhanr nya mae de lawr. Tsaq-awr jaceuq-awr sheuqghae naeqlaf-eu deuq, guiqlanq huiqma de lawr. Yawmaf-anr lafkhawf taev naeq kar-eu. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma arlawr. Tsaq-awr jaceuq lafkhoer danqbae, Miqyaer nae aryamq zmq lafkhoer danqbae-awr iqnan khawf nae-aq, yaerbof yaerdawq naeq aryamq par zmq lar ma arlawr. Nymq-mr ngar ya ทวน ngar civ ทบทวน ma de lawr. Irkanr paw jawr nae hawluf-eu deuq-anr khawf nae haiq laer bisiq bigaq ma arlawr. Aqyuif aqnyir deuq, ngamaf bala yawsiq navluf lof dzaw jav-awr nae arlawr laer, uqshawq paw kof laf-anr nae shif laf-anr keuvni guiqlanq dawqmaeq dzaw jav laf. Aerkhawf nae-aq, bala heusiq-aq guiqlanq huiq nga arlawr. Aqduimaf-anr yabi mawr-eu lawr arlawr. Heulof-aer ngar dzaw le ngaq laer, dzaw-eu jeq jav mae de laer, nya-eu jeq jav mae de laer bisiq jeq pyeuf ma arlawr. Teumirnae aqduimaf hawngae tiqjawr aqgeu ghaq-anr aqjeq aqjox-aer ghaq zalar nya laer khawf nae comment nya mae de arlawr. Teumirnae tsawrpov heugar jawr deuq naeq-aer ngaeq ma de. เปลี่ยนโหมดเนาะ ardanqbae ghaq arlawr, Aqbeqlar meuqpov yalar dav nga arlawr. Nyiq ghaq tiq ghaq armuiq ghoeqlanq, ardzaq mayeu, artui mayeu, arsan mayeu, arsav mayeu. Saqlaq lawrsav-anr aermawf nga de heu-aq de arlawr, arsav saeduq nga, arsav mayeu-aer nya. ขอโทษค่ะ Nar, Lidui ceumuiq, Lishuir meuqpov, lawqtuq ghoeqmaer, sarkan mazeu, yarpaf mayeu hawr-eu, sawrluv ceumuiq laer nga de. เรียงลำดับมาเลยนะคะ 12 ghaq jawr nga dui pyaeq arlawr, 12 ghaq jawr-eu heu. Teumirnae aryamq-anr uicuiv dzoeqdzaq yamr naeqlaf nga lawr. Heugar ngaq nae tser deuq yawnya mae laer noeq-aer nae tser maqle ma-eu arlawq. Teumirnae yawma yawma yawma-aer ghae deuq taef-aer lar mae arlawq nar. Khoerjeq lawr, heugar sarkir kamq heu tiq ghaq nyiq ghaq taef-aer bi kamq nya mae laq laer maqngeur nar gar lar dav-awr, tiq ghaq nyiq ghaq taef-aer geuf nya mae laq laer, heujeq noeq-eu tsawrhaq jawr taef-a arlawq. Geuf-a geuf nya mae, dzaw-eu yamq maqngeur lawnmr-aq arlawq. Aerkhawf aqduimaf dzaw-eu yamq mirnae, ปี 3 deuq taef-aer 50 ghaq dzaeq jawr, ปี 2 deuq 60 ghaq dzaeq jawr, ปี 1 50 ghaq dzaeq jawr nga nar, teumirnae yawqghaq navluf bimr dzaw aryamq pyeuf mirnae, heugar bi tae mi-eu gharduq yawnymr nymr laer heulof-aer yayur mae de arlawq. Tiq ghaq-anr taef-aer ghawqmanrni maqbif nya laer bisiq bigaq ma arlawq. Ok, ardanqbae ghaq-anr aryamq bif ma de. Lafkhawf taef-aer hageuf kar-eu. Teumirnae lardov luf-eu kaq-anr nyiq ghaq tiq ghaq khawf ni-aq, aqyawf guiqlanq shar ngae kaq-anr tav laer tur nae gar dawq lar-awq-a de arlawq. Laer, ok arlawq. Teumirnae laer tiq ghaq sair tiq ghaq laer lar paq-aer lawr arlawq, aqyuif aqnyir deuq. Ok, nawq aryamq mae de. Hello, hello. Yawqha nav-euq yawzeu baw lafkhoer dawqcawq puq-awr nae uqduq tanq ma arlawq. Gardeuq bae-aq, saqlaq saqma yawmyaq jawr mae laer ngar jan. Nar mirnae iqnan-aq jawr yaf mirnae mrjawr jawr jeq geuf ma arlawq. Maeqlar-euq jeq maqngeur arlawq. Ngar-awq jawr yaf tiq ghaq pyeuf-eu mirnae mrjawr jawr jeq pyeuf ma arlawq. Maqkuv sanqbof yawhuiq 9 yawnyir 50 bae, haiq gardeur bae dawqpae taq-awr nae, gardeur bae yawnymr nymr laer tiqtsanr taef-aer tiqdeuv taef-aer ghaq yur laer noeq taq ma ngar lawq. Maqnya-awq ni lawr. Yawcuiv cuiv-aer yawluiv luiv-aer aqjeq laer-a laer, yawkawr kawr-aer laer laq. Maqkuv armyav laer saqlaq. Maqkuv sanqbof yawhuiq 9 yawnyir 50, tiqdeuv taef-aer ngar gui ma arlawq. Saqdeuq-aq yawmuiq mae. Aerkhawf, shaqca taf-euq byov-ir nar, shaqca partavlar ni nawmaf aqjox-aer yajanr nmr. Nawmaf-euq lafkhoer cawqcawq taf-euq saqdeuq shaqca bi-anr-awq. Tiq ghaq tirghaq tsaqler dzoerler-eu lafkhoer yawdaef daef-awq laer nga lawq. Saqdeuq laer nar, saqdeuq yawqnan nav aqdui ha-eu dawqdzaq-aer gardeur bae noeqkeuv mae lawq, yawqghaq navluf-anr lawq. Ngaq-awq ni saqdeuq laer nar, saqdeuq aqdui-aq yawqnan nav tsaf gar noeqkeuv mir-a lawq. Navkeuv-ar bae noeqkeuv mae lar yawqghaq nav. Baqpae burli paw par noeqkeuv-a siq navkeuv-a nar lawr saqdeuq jav paw. Aernar saqdeuq laer aer-eu nar, saqdeuq laer aer-eu heu-aq aqdui ha mawrdo bae aermawf-eu nga laer mawrlar nga lawq. Jarlif heudeuq lafkhoer aqyawf-euq Jarlif uqdzan nar, sanqtiv bitiv, sanqtiv bitiv lar-eu garkawv laer boftaq mae lawq. Aerkhawf ni ngar gar lafov yawnymr nymr laer heugar taer tser geuf ma lawq. Heugar deuq bae Jarlif heudeuq bae maqlar-euq nar, aqdui ha laer yagui khof-ir mae lawq. Gui khof-ir nar yawmanr mirnae ngar maqgui khof-ir-a lawq. Maqtaeq yawhuiq 18 yawnyir 6-anr nae 9-eu gar deuq-awq ni mawrlar-awr nae, Lurkaf yawhuiq 17 2-eu gar-awq ni mawrlar mae lawq. Aqdui ha bimr laeq bisar laeq-eu garkawv-ar lawq. Nar mirnae saqdeuq-eu-aq yawmuiq-a. Aqdui ha bae saqdeuq laer-eu, saqdeuq lof daef-awq laer aqdui ha tsawrhaq yaq-anr bae aer-euq nga arlawq, Miqyaer lawq. Saqdeuq nar-aq, maqtsaq maqdzoerler nya-eu tiq ghaq-iq nae-euq maqbaw-awr nae, tsawrjeuq tiqjeuq nae keuvni maqbaw nga lawq, maqjav nga. Yawqghaq yawqnav nae jawr nya-awr, yawqghaq yawqnav nae tsaqler nya nga saqdeuq nar. Khoermirnae saqdeuq-eu gardeur daeqdzaq nae aqdui ha tsawrhaq yaq-anr bae dawqmaeq maeqnaeq laf nga. Saqdeuq lof-aer daef-awq laer lawq. Heugar deuq bae maeqhu paw nar, gui laf nar mawr-ar mae. Seqtiq taqbi tiq laer aer-eu, bimr laeq bishar laeq-eu aqcawq-anr bae mrbanq sanrbanq ni ghaqduq laer gui-aer nar mawrlar mae arlawq. Nar mirnae gardeuv arsaq saq-ir-eu gar heulof bae ngaq tser-eu gar heudeuq bae heulof mawrlar arlawq. Aqjeq mirnae tsawrhaq aqdui ha-eu saqdeuq saqca-eu tsawrhaq nae daeq dzaq nga laer nar, saqdeuq laer nar aqdui ha jir daeq dzaq lafov parpar haw ka-aer nar, aqdui ha tiqkawv lof cawqcawq laer aer-eu gar-euq haeq gardeuq bae aqdui ha tsawrhaq yaq-aer keuv nga laer gardeuq bae mawrlar nga arlawq. Aqjeq mirnae saqdeuq-anr daeq dzaq nga nar, saqdeuq nar yawqjeq yawqnav yawmuiq mae. น้ำเกลือล้างแผลก็ได้ Khoerngae jaeq khoerngae yir jaeq หยุดก่อน Shaqjir lawq muir taq-awq saqdeuq laer nae shirkov taq maqngeur laq. Yawqjeq yawqnav yawmuiq-a saqdeuq nar, khoermirnae aqdui ha tsawrhaq yaq-euq saqdeuq dzae-aer muiq-awq, saqdeuq dzae-aer daef-awq laer aqdui ha-anr bae heulof-aer aermawr naeqlaf-euq geuf nga arlawq. Nar saqdeuq saqca tav-ir-eu tav-eu teu byov-ir nar, aqjox-aer parbi tavlar nyani ghaqduq laer aertaq nar, aqdui ha cawq maqcawq nya ngaejawr, aqdui ha iqnan gharduq yaerbof yaerdawq dzaw le mya lawr. Miqyaer-euq lafkhoer pawnae ghoer-eu gaq lafkhoer nae cawqcawq laer aqdui ha bae gardeuv mawrlar nga arlawq. Miqyaer-euq lafkhoer nae ghoer-eu gaq jeq lafkhoer nae maqngeur-eu daq nar, tiq ghaq tirghaq maqghoer maqgaq nya-awr cawq maqcawq nya nga laer dzeurlaf ngae-eu gardeuv bae maeqnan bangu khof-ir khoer, bimr laeq bishar laeq garkawv-awq mawrlar mae. Nawr aqcawq tiq ghaq-anr bae bimr laeq ni ghaqduq nuinoeq noeq-awr bawqtov tov nar, loflaeq nae kanqlanr baqdawq-awr bar nar taerle gaqpuq saef-aer-awq laer aertaq mae arlawq. Loflaeq-aer nar beu, เครื่องปั่น สมัยโบราณ เครื่องปั่น lawr paer laeq nu jeq nymr nar เครื่องเทคโนโลยี mir-aer เครื่อง toeqbui nar nga nae, loflaeq khoer nae kanqlanr baqdawq-awr bar deuq gaqpuq saef-aer-awq laer keuv taq arlawq. Gardeuv bae yawqdeuq yawq-anr bae aqcawq-anr bae bimr laeq bishar laeq jeq nar, khoer-euq baqda bar nae aqdui ha-anr bae heugar deuq bae saqdeuq-anr daeq dzaq nae aqdui ha tsawrhaq yaq-anr bae toeqmaeq naeqlaf taq nga. Nar, tsaqler dzoerler ni aqdui ha-anr bae arsaq saq-ir gar, tsaqler coerler ni yawdaef daef-awq laer aertaq nar, aqjeq lof-aer aertaq nga laer nar, ghoer-eu gaq lafkhoer saqdeuq dzae-aer yawqghaq nar ghoer-awr gaq-awr, saqdeuq dzae-aer yawqghaq yawqnavni tsaqler nya. Aqdui ha gardeuv bae jawrle la yawqghaq nav Miqyaer yaq pyeuflar-awr, saqdeuq saqca lavtav le-eu jeq pyeuf mae arlawq. Marnar hawq ni lavtaq nya lof-aer noeqshaq noeqyanq tiq ghaq jawr-eu nar, aqdui ha hawq ni ghaq bif-awr, khoerghaq-anr bae nuinoeq shaq-eu jeq bae aqdui ha ghaq biflanq naeq nya mae. Nar mirnae saqdeuq dzae-aer aqdui ha yawqghaq navluf ghoer nya gaq nya ni laejae ma laer heulof-aer ma arlawq. Ngar hawq ni teunav nav-anr maqngaeq nya ngaeqlaeq-eu jeq-anr bae yawqghaq navluf iqbax taqyur naeqlaf laer heulof shar ma. Aqduimaf heugar jawr deuq yawqghaq navluf saqdeuq dzae-aer tsaqler dzoerler nya taef-a laer ngar hawq ni janr ma. Ngaeqlaeq-eu jeq nar, lafov paw irkaq-awr nae aqkar nmr mawrjir nar nawr heudawq ngaeqlaeq-a laer nyir-or laer aerlar jeq-aer bae ngar hawq noeqduq ma arlawq, dzawgeuf ma arlawq, maqnya-eu mirnae. Nawr-aq yawnya-ar yawmuiq nga laer aerlar jeq-aer teunav nav-anr maqmawf nya arlawq. Aqjeq mirnae nar jawr artiv bae jawr-eu mirnae. Nar mirnae nawr-aq heu hmr ngaeqlaeq-a nar, heu hmr ngaeqlaeq-a laer aer-eu hmr bae ngar dzawgeuf ma arlawq. Heumya taef-aer arsaq saq ma. Maqngaeq laeq nya de. Nyiq ghaq tiq ghaq-anr lafkhawr taer nar geuf kar-eu. Guiqlanq huiqma lawq. Gar yamq tiq yamq-anr bae tae mirnae ya lar dav heu lawq. 15 นาที jir lawq, jov 32 นาที byan nga lawq. Aqdui ha yamq-anr tae nga lawq. Khoermirnae guiqlanq huiqmya lawq. Ngar ngaq jir myanr te aer ma lawq. Ngar nar armuiq ghoeqlanq laer kur-aer lawq, maeqmawr kaq-anr, myaqmyaq maeqmawr kaq-anr jawr ma lawq. Gar saqlaq arpaq naeq-aer nar teugar daqor nar paqha lo nga dawq kaq-anr bae jawr-aer lawq. Khoermirnae guiqlanq huiqma lawq. Mirnae gar ya lar dav heu gar Pirlirpiv sanqbof lafkhoer deuvma oeq deuv ya lafkhoer aertaq maeq-ar lawq. Miqyaer lafkhoer aqmyanluf lafcaer-awq laer ngar tiqpov par naeq nya lafcaer-awq laer taq maeq lawq. Mirnae aqdui ha heugar jawr-eu heu yawqha navluf lafcaer-euq nga laer mawrlar nga lawq. Sheuq taef mawr gar dur nga mirnae lafcaer laer siqlar nga lawq. Byaer gar caeq-eu ma. Haeqgar Jarlif lafkhoer maqanr ler-eu ngar guiqlanq tiqpov sar lawq. Mr taq-aer gurjawr daq Miqyaer nawq guiqlanq sheuq ma de. Haeqgar aqli yarngae yartmr laer ngae tiqjawr, yawshawr saflar nawr jawr nae sheuq-eu bosav naeqlaf. Haeqgar ngaq ha yarngae yartmr-euq heu ngaq ha-eu nuikhanr taqbi pyeuf-eu, nawq-anr nae oe-eu nawq-eu yaerdawq nae dovlar-euq nuikhanr bipyeuf naeqlaf. Haeqgar yar narhaq deuq-eu khoertav khawf, naqbawr lafkhoer taef-aer maqngeur, nuima lafkhoer keuv gar-anr nyani khawf, nawr jawr nae sheuq-eu bosav naeqlaf laer, Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-aer sar ma. Aqmeq. Ngar nar lof uqdzan taq nae heulof-aer tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar jeq pyeuf ma lawr. Maeqyaq laer maqngeur lawq. Aqjeq mirnae nar, ngar jir dzaw ma lawq. Tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf jeq pyeuf ma lawq. Ngaeqlaeq tmr laeq nar dawqbae nae baqnaeq iqbax sharpyaeq taq ma lawq. Heugar aertaq maeq lawq. Erpersu deuvma 2 deuvyaq 10 lafkhoer, Jarlif tiqkawv lof-aer tiqpov guilar ma lawq. Aqdui-aq, Miqyaer-euq lafkhoer, Miqyaer-euq lafkhoer, aqdui-aq, Miqyaer-euq lafzar ma. Yawbae ngae nae aqdui-anr bimr-eu laer laeqhmq taq-euq yawmuiq jeq-anr aqdui mrmr-aer daefni, Yeqsur Kali-euq lafkhoer aqdui-anr baenaeq laf-euq mae. Heulof-aer taq maeq-aer lawq. Nar uqdzan heulof taq taq-aer lawq. Miqyaer-aq, aqdui-anr bae lafsawq yawqha-anr geurni, yawqha-anr tsaqni tsaqtsaqni bifnaeq taq maeq-aer lawq. Heulof uqdzan taq taq-aer lawq. Mirnae aqdui ha Miqyaer teu aqjox bifnaeq laf nga laer aqdui ha tiqpov Jarlif tiqdeuv parle-anr ma lawq. 1 Gawrliqtu yawhuiq 14 yawnyir 3 lafkhoer paraer taq maeq-aer lawq. Aerkhawf, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq, tsawrhaq-anr ghaq bif-awr nuima bi sarlar-eu uqtaf, bimuiq, bihuiq bimanr larni ngaeq-euq mae laer taq maeq-aer lawq. Khoermirnae aqdui ha yawqghaq navluf tiq ghaq tiqjeq dzaq nae lafsawq ya-eu tsawrhaq taef maeq-aer lawq. Tiqghaq nav Miqyaer-euq danyar ngaeqdan saqlaq maqngeur nar khawf, garma kav-ar lawq. Khoermirnae yawqghaq navluf lafsawq-anr mae laer jan ma lawq. Aqdui ha lafsawq heu aqdui ha yur nae ymq kar-euq lawq. Tiqdeuq nar saqlaq-euq lafsawq yataq-euq laer jawr mae-aer lawq. Khoermirnae-euq yawqha lafsawq tiq ghaq tirghaq maqdur ler-a lawq. Miqyaer-aq, nawq-anr ngaq-anr yawqha navluf biftaq mae de. Maqbiftaq laer aer-eu jawr ma laf maqngeur mae. Yawqha navluf lafsawq tiq ghaq tiqjeq yataq mae laer ngar jan ma lawq. Aqdui ha nae yataq deuq maqdur ler-a lawq. Tiqdeuv par hawlar kar-euq. Lurkaf sanqbof yawhuiq 6 yawnyir 36 lafkhoer khawf paraer taq mae-aer lawq. Nawmaf-euq Aqda ghawqshaq gaqnya-eu lof-aer, nawmaf khawf ghawqshaq gaq-eu nuima anr-awq jeq lawq. Khoermirnae aqdui ha aqyuif nyir deuq-or, aernaeq mawf mya. Ghawqshaq gaq-eu nuima, ghawqshaq gaq-eu nuima anr kar-euq. Lafsawq heu maqdur ya tiq ghaq nav aqcawq ghawqshaq yawr gaqnya-ar lawq. Ngar mawr le tiq ghaq nav-or, yawqha-euq byawq mr yar ngaeq-euq byaerdzae nae, khoerghaq nav gawr-ar ngaq jeq nar, kawrkawr-aer-euq byaerdzae jir nae-euq aqcawq cawjaw deuq ghawqshaq gaq-eu lof-aer, aqdui ha mawr ngae tiqjawr ghawqshaq gaq anr-eu tsawrhaq haiq lof-aer pyeuf mae-aer lawq. Khoermirnae aqyuif nyir deuq ghaq bifmawf mya. Aqduimaf ghawqshaq gaq-eu aer tiqjeq ghawqshaq gaq anr heu heulof yaghae mae-aer lawq. Aqjeq mirnae nar, yawqha mrmyawq jir byaerdzae-awr nae, aqcawq-anr ghawqshaq gaq naeq-aer heulof gar kur mae-aer lawq. Aqdui ha-euq gharduq taef-aer maqshar noeqni, aqdui ha-euq aqjeq keuvle lawr khawf, ghawqshaq gaq nuima hmq Yeqsur Kali nae bifnaeq hmq aqdui ha Miqyaer-anr maqya ngaer nga lawq. Khoermirnae tiqghaq nav tiqjeq dzaq nae ghawqshaq gaq deuq nuima anr mae-aer lawq. Khoermirnae tiqdeuv par hawlar kar-euq-ar lawq. Yawkawr kawr-aer caev nga lawq. Arya tae mirnae maqngeur lawnmr, armyan geur-awq jawr paq-aer mya lawq. Ghae dav aqgeu lanqhuiq baqdanae, heugar yawf lar-aer heu-aq Miqyaer guiqlanq baqdanae mir-aer laqkhaq caer mirnae lawr. Pirlirpiv sanqbof lafkhoer aertaq lof-aer lawr. Khoermirnae, Yorhaq deuvma 1 deuvyaq 16 lafkhoer khawf tiqpov par guilar kar-euq lawr. Aqyawf byan-eu lafkhoer aqdui yawqghaq navluf guiqlanq yawdzanr tiqjeq sar-aer tiqjeq za-euq ma. Iqnan nawq-anr bae narhaq mawf mya aqyuif nyir deuq. Nawq-anr bae biflaf-euq guiqlanq yawdzanr nawr siqnya luf ma laq? Nawq-anr ngaq-anr bifnaeq laf-euq guiqlanq yawdzanr maqsiqnya maqjawr paq lawr. Jan mya de, ngaq jir bifnaeq laf mae. Ngar nar sarkir jir anr-ir ma lawq cuiv. Ngar gar Miqyaer siqnya nae Jarlif yajawr le taf nar danqbae-awr nae, dzeurlaf nae ngar nymr dav dav gar Christmas janr maqaer, nymr dav dav gar jircaer bar maqaer, uqduq tanqnymr dav gar aqdzawq dzawqdzawq-aer-euq dawqcar car car can ma lawr. Ngamaf cawq teu ardi maf-eu deuq ngamaf tiqkawv lof-aer lawq lof gur gur-aer-euq. Aerlawr khawf khoer hmq nae Yeqsur Kali lafkhoer ngar ghoe mirnae, ngar paw maqpar can ni nymq mr nar lotae nae oe heugar oekeuv daef deuq 30 nav tiq yawq deuq, Miqyaer dawqcar deuq nyiq bymr smq bymr car car oe ma nga jawr nar. Ha ir ha lar nae lo har tae nae Miqyaer dawqcar maqcar jawr maqbyaerdzae lawq. Khoermirnae-euq guiqlanq yawhuiq nya mirnae ngar myaqmyaq jaceuq dawqcar daer bof ma lawq ngar ca jeq lawr. Khoermirnae heu aqdui ha Lafsawq deuq tiq ghaq tiqjeq dzaq nae biftaq deuq maqdur nga. Miqyaer nae guiqlanq yawdzanr biftaq deuq lawr. Nawqha jir-euq iqnan tiq ghaq tiqjeq guiqlanq yawdzanr nawmaf jir yadaq mae laer ngar jan ma. Yawqha navluf teu Miqyaer-euq lafsawq deuq gar dui haq yasiq nya nga lawq. Aqjeq mirnae nar, Miqyaer-aq yawqha navluf ghawqshaq gaq-eu baqdanae biftaq mae de. Nawq-anr jir guiqlanq yawdzanr biftaq mae. Nawq-euq guiqlanq yawdzanr jir tiqjeq dzaq nae nawr jav mae. Nawq nawr mr kar sar kar tiqpov-aq nar, maqnoeq gar zalar-awr Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr mae de. Haeq heu aqdui ha yasiq nya-a lawq. Nawq-anr bymr nae nawr byaev nae, ngar bymr nae ngar byaev nae ngar nya-eu maqngeur-a lawq. Miqyaer-anr ghoe-eu baqdanae, ngar heulof carcar Miqyaer dawqcar laer dov-ar nya heu-awq. Miqyaer ngaq-anr yawshawr saflar jawr nae sheuqghae naeqlaf mirnae, ngar janrnya jeq pyeufle-a lawq. Nawqha jir-euq mr kar sar kar yalar maqkaq, Miqyaer nawmaf-anr guiqlanq yawdzanr tiqjeq dzaq nae lafsawq biftaq-euq mirnae, nawmaf jir ya mae-a lawq. Khoermirnae Miqyaer guiqlanq-anr taqngae laer lof-aer aernaeq mawf mya-a lawq. Tiqdeuv par ir ma lawq. Lormav sanqbof yawhuiq 12 yawhuiq 6 lafkhoer par aertaq mae-a lawq. Aqdui-anr bifnaeq laf-euq guiqlanq yawdzanr-eu baqdanae aqdui zataq-euq lafsawq maqdur ler-a. Nawr lafsawq ngaq lafsawq maqdur ler-a lawq. Nawr tiqjeq yataq, ngar tiqjeq yataq. Nawr kaeqtawr anq-eu yataq nga, ngaq-euq saqlaq. Haeq, nawr mrmyawq anq-eu yataq nga, nawr maeqtsoeq anq-eu yataq nga, nawr lo anq-eu tsawrhaq yataq nga, nawr maqngeur nar khawf turlarkif mr-eu, maqngeur nar khawf kavpae gaq-eu lawr-iq, maqngeur nar khawf kavpae yar mr-eu, lafsawq tiq ghaq tirghaq biftaq-euq maqdur ler-a lawq. Khoermirnae, ngaq nar-iq mrdzaq khawf dawr lafsawq bif-a mir-a, ya mrdzaq ya khawf dawr mae-a lawq. Mirnae, nawq-eu ngaq-euq maqdur ler-a lawq. Nawr mrjeq mrkawv, ngar mrjeq mrkawv laer tiq ghaq tiqjeq lof-aer Miqyaer bifnaeq taq-a lawq. Nar, par gui caf ngae tiqjawr, aqjeq mirnae aernar, nawmaf-euq lafkhoer jawr-eu ghaq mirtsaq-eu, heudeuq maqngeur nga lawq, ngar gui caf-aer hmq nga lawr. Heugar awqshoe gui lef-eu, aqdui-anr biftaq-euq, aqdui-anr bifnaeq laf-euq guiqlanq yawdzanr-euq baqdanae, aqdui zataq-euq lafsawq maqdur ler-a. Aqdui lafsawq khoerdeuq yurkar-euq Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu lafsawq yataq-euq ngeur nar, jan-eu ghaq kharkhav-eu lof-aer Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-awq. Heu aqdui ha-anr bae biftaq-euq lafsawq heu, tiqdeuq nar Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan lafsawq yataq-euq, tiqdeuq nar lawr, haeq lawr, mrmyawq anq lafsawq yataq, tiqdeuq nar lo lavsav lafsawq yataq laer tiq ghaq tirghaq maqdur ler mirnae lawr. Heugar jawr deuq ghawqmya jeq tiq ghaq tiqjeq dzaq nae lafsawq yataq heu, aqdui ha ymq poeq kar-eu. Aqjeq mirnae nar, nawr yataq lafsawq nawr maqyuf nar gardanr maqcoeq-a lawr. Nawq lo yeur taq teu nawr tawr bijav nae gardanr maqcoeq-a lawr. Aqdui ha jiqjeq aqdui ha yamr yashar-eu aqdui ha ya ymq poeq mae-a lawr. Mirnae Miqyaer nae aqdui ha-anr biftaq lafsawq teu aqdui ha ymq poeq kar-eu. Aqmeq ma laq? Saqlaq geuf taq-anr nae Miqyaer-euq dan ngaeqdan-eu heudeuq khawfni aqyawfmaf jir-euq aqyawfmaf, aqyawfmaf-euq lafsawq aqyawfmaf ymq luf mae-a lawr. Khoermirnae, aqdui ha jir aqgeu jeq jir dzaq nae, kavmaqkav jir dzaq lor, maqngeur nar puqcawv jir dzaq lor, maqngeur nar uqduq tanqnymr paw sheuqghae jir dzaq lor, maqngeur nar khawqnymr janrnaeq jir dzaq lor, maqngeur nar uqduq tanqnymr yapyoer ya jir dzaq lor, aqdui ha lafsawq har yataq lof-aer, aqdui ha yawqha-anr bif-eu lafsawq yawqha maqyur yaf taqni, maqyur taqni aqdui ha yurdov-awr nae ymq kar-eu lawq. Mirnae aqyuif nyir deuq-or, ghaq heulof bifnaeq mawf mya-a lawq. Myavnav tiqdzaeq-anr ngaq coeq smq tser nyiq nav tiq-a lawq. Ngaq nav tiqdzaeq-anr ngaq siq-a lawq. Mirnae heu aqdui ha heu tiqkawv lof-aer-euq Miqyaer-anr ghoe-awr nae Miqyaer nae aqdui-anr har bifnaeq laf lof-aer lafsawq heu maqbyaerdzae ni Miqyaer-anr jir noeqkeuv-awq laer ghaq bif mawf mya lawq. Nar nawq-anr bifnaeq laf lafsawq teu jir-euq ymq poeq-awq laer jir-euq ghaq bifnaeq mawf mya lawq. Ngar haeq laer ngaq-anr lafsawq bifnaeq-a nae guiqlanq bifnaeq-a nae tiqjawr haeq laer sharle aqyuif nyir deuq. Ngar dawqcar nymr nymr laer tiqpov car naeq ma lawq. Miqyaer bae guiqlanq shar-eu lawq. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya nawq-anr bae yawqnan navluf bidzaq bidawr naeqlaf-eu guiqlanq huiqmya Miqyaer-or. bafnaeq laf-eu guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya nawq-anr bae. Ngar dawqcar bymr nae jawr navluf, Miqyaer-anr bae guiqlanq huiq khof ma arlawq. Ngaq-anr har bilaf-eu jir navluf, Miqyaer nae lafsanq bif-eu gar mae-aer, guiqlanq bif-eu gar mae-aer, aqmyanluf maqcaev ler ni ngaq nuima khoer carcar can dawqcar pyeuf ma arlawq. Mirnae yawqha navluf ghawqmya taef-aer guiqlanq huiqma de arlawq. Guiqlanq huiqma arlawq, laedav-awq de arlawq. Aerkhawf ni-aq, khoerjeq aqtaeq maqtaeq ni ngaeq de maqaer, aryamq nyaef suf lar mir-a laer lof taeq nar ngar dzaeq, มันจะพูดไม่รู้เรื่องเนาะ Teumirnae aqtaeq maqtaeq ni ngaeq-awq-ar de. Khoerlof manrlar-euq ngeur nar, nawr saqluf-eu aryamq tsaqlar nga laer noeqtaq lawq de arlawq. Hello. Yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma de. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae dawqcawq puq ma. Uqshawq yawmuiq lawr. Teumirnae yawqghaq nav-awr ngaeq-aer yawmuiq mir-a de, maeq-aer yawmuiq mir-a. Tiqghaq tiqjeq lafsawq garkawv, aqnyir ghaq-awq ni lafsawq garkawv maeq-ar mir-eu lawr. Teumirnae maqawq nya lawr. Aer keuvle nar lawr, ngar jir dzaw yaq tiq ghaq pyeuf-eu mirnae, heugar davlar nae ngaeq-aer heu-aq, maqawq nya lawr. Ngar nawmaf-anr bae nyiq nuiv-anr maqhaw nya beu. Ngar laq, nawmaf ngaq-anr aqpar aqpar nuiv nae haw noeq-a. Maqawq nya de. Teumirnae iqnan ngaq tsawrmyanr nar uqshoe, hae lawr, arjaq lawr, arjaq meurzeuq lawr le. Arjaq meurzeuq-eu kur ma lawr. Teumirnae ngar nyirshawq maeq-ar nar, hawr jeq lawr, Saqbeqlar-eu sanqbof lafkhoer maeq le lawr. Garkawv uqdzan aqjox taqtaq ngaq laer ngeur nar, Miqyaer-aq lawr, nuima haw-eu Miqyaer laer uqdzan taq ma le. Teumirnae tsawrhaqzaq hawlof-aer maqhaw-a Miqyaer-a lawr de. Teumirnae nuima haw-eu Miqyaer laer heulof-aer uqdzan lof taq-ar nae ngaeq ma nyirshawq de. Saqbeqlar sanqbof yawhuiq 16 lawr, yawnyir 6 nae 13 keuvni laeqhmq taq-iq laeq-a lawr. Aerkhawf ni ya ngaeq jir maqsiq, maqya ngaeq jir maqsiq de. Naqli jir-aer lawr, yaeqlaf 46 bya nga. Ngar guiqlanq tiqpov paqshar ma. Ghawqshaq gaqnya Aqda Miqyaer-or, nawq guiqlanq-anr jaceuq ma. Ngamaf nawq-anr maqgeur zaq pyeuf-eu khawfni, iqnan keuvni nawr ngamaf-anr bae yawdaef bidaef laf-awr, saf bi ghawr naeqlaf-euq guiqlanq huiqma. Haeqnymr shawq-eu gar davlar taq-euq nawq aqli heughaq-anr khawfni, yawshawr saflar haeq ngaq nuima lafkhoer jawrle-awr nae gar mr naeqlaf-awq. Ya narhaq geuf aqyuif aqnyir yawqghaq navluf khoertav khawfni, yawshawr saflar aqyawfmaf-euq naqbawr pannaeq-awr, ya ngaeqdov le-eu, ngaq nae ngaeqdov tandov-eu heu, ngaq-euq dawq maqngeur. Miqyaer nawq dawq pyeuf-eu baqdanae, aqyawfmaf yagaq ngae uqsiq uqshaw nya jeq bipyeuf-awr, jir uiq taqnya ni ghaqduq. Miqyaer-or, nawr ya narhaq-eu gar nuirluf-eu yawqghaq navluf khoertav, Miqyaer nawr jawr nae cawba bosav-awq. Dawqtawvluf khoertav gaqnya Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr cae ngar guiqlanq shar-eu ma. Haleluya! Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Teumirnae, nymrshawq ngaq laeqhmq taq nar uqshoe aerdzeur ma nga lawr de. Teumirnae, maqawq nya laer aer ma lawr uqshoe tiqpov lawr. Teumirnae, Saqbeqlar sanqbof yawhuiq 1, yawhuiq 16 yawnyir 6-anr nae 13 keuvni lawr. Ngaq jaqnan tiqpov aer caw nawmaf de. Nuima-anr haw-eu Miqyaer. Miqyaer-aq tsawrhaqzaq hawlof maqhaw-a. Nuima-anr haw-eu Miqyaer mae. Aqmeq. Dawqma-iq, heugar Jarlif anr ma lawr. Heu nar-awr jeq gha lawr. Jarlif lafkhoer-euq Yeqshaer laer kur-eu lawr. Yeqshaer laer kur-eu aqda tiq ghaq aqli shif ghaq jawr-eu gar, sanqpaq bigeuf-eu tser-euq garkawv nga. Teumirnae aqgar kof lafkhoer khaeq lmr mawr-ar nga. Aqyawfmaf larkeuv ngae, Yeqshaer-euq aqli Erlirbaq-anr Saqmeuqlar yamawr-awr, heughaq Miqyaer-euq maeqshi yawfluf-eu heughaq, aqdir aqmar Miqyaer-euq aqdir aqmar aqyawf nae tser-euq jeq nga laq, tser-euq jeq nar, tser-euq jeq nga laer aqyawf-anr yawf noeq-euq mae. Heu-aq Saqmeuqlar nae noeq-euq nuinoeq nga lawr de. Nargar par-ir tsaq gar aerkawv aer taq nga. Aerkawv aqyawf-anr Sanqpaq Miqyaer maqtser-aq jeq-awq. Aqyawf arganq argor muiq-awr arghaer muiq gar taqhaw jeq, taqhaw. Aqyawf-anr ngar tserdov-euq maqngeur. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaqzaq hawmawr-eu, hawr-eu ngar hawmawr-eu maqdur ler-a. Tsawrhaqzaq-aq, lafnyir arghaer-anr taef-aer haw-euq mae. Aerkhawf ngar nuima-anr haw-eu ma. Miqyaer aertaq nga lawr. Teumirnae, Miqyaer nawq-eu nuima ngaq nuima-anr hawmawr jir taq nga lawr. Teumirnae nawr iqnan aryaq heu yaq lafkhoer aqduimaf yawqghaq naf dzaw yaq pyeuf le lawr. Dzaw yaq pyeuf mirnae, nymr hawr dzaw nmq mirnae, ghovshaw nya deuq ghawqjawr, maqghovshaw nya deuq ghawqjawr mirnae, tsawrhaqzaq yawmuiq jav nar yawdoer jav jer lawr. Shir jeq jav nar daef jeq jav jer lawr. Yawmuiq jav nar yawdoer jav mirnae, yawqjeq navluf mirtsaq khoertav kharjav-eu jeq-aq, yawqjeq navluf aerkeuv lef nar, saqlaq arlanr par noeqmawr mya. Aqtur laer lawr. Aqtur jav nga aqtur de. Miqyaer guiqlanq maeq, guiqlanq dawqmaeq deuq jer aqtur-awq jawr nga. Jawr maqjawr? Jawr mae, nawmaf hageuf mae de. Nar teumirnae, haeqgar shif lafkhoer par-ir ma. Shif lafkhoer aerkhawf aqyawf-anr Sanqpaq Miqyaer aernaeq-euq lawr. Aqyawf-aq arganq argor uqshoe gui gar lawr. Arganq argor muiq gar taqhaw laer daq nga lawr. Teumirnae, Miqyaer-aq nuima-anr haw Miqyaer jer lawr. Aqteumirnae gar yaef-aer ya tsawq-anr nga yaef lawr. Yaef lafkhoer paraer-eu, khoernar Yeqshaer-eu, Yeqshaer aqyawf-euq aqli Aqbirnaqdaeq-anr sheuqlaf siq, par sheuqlaf Saqmeuqlar jawrgar lawr. Nar Saqmeuqlar aqjox-aer naeq nga laer nar, Saqmeuqlar heughaq-anr jir maqtser-a laer naeq nga. Heughaq jir Sanqpaq Miqyaer maqtser-a laer lawr. Nar tiqghaq par sheuqlaf ngaq siq lawr. Ghoeq lafkhoer shaqmanr ghaq-anr khawf, Yeqshaer Saqmeuqlar-euq maeqshi sheuq-awr parlar-eu nga. Sheuq-awr parlar nga jawr khawfni Saqmeuqlar aernaeq-eu, heughaq-anr khawfni Sanqpaq Miqyaer maqtser-a laer Yeqshaer-anr bae aernaeq mae. Yeqshaer nar aqli shif ghaq jawr nga lawr. Shif ghaq jawr, haeqgar tser lafkhoer bae-ir ma. Khoerlof-aer Yeqshaer aqyawf-euq aqli shif ghaq lof Saqmeuqlar jawrgar sheuq-eu lar jir mae lawr. Aerkhawfni, 11 lafkhoer aertaq-euq, khoernar laer naeq nga, nawr aqli nuighaq jawrle siq lor laer Yeqshaer-anr bae lawr. Jawr ma laer naeq nga. Aqgar ir laf nar laer nar nga Saqmeuqlar. Nar Yeqshaer ghaq yawbo-ir mae aernaeq-a. Yawbo-ir mae aer lawr. Tov nar aqyawf-anr kurkhof laf-ir-awq laer Saqmeuqlar heulof-aer naeq mae. Aqyawf kurkhof laf-ir-awq. Aqyawf mawf-euq keuvlar khoerkeuvni, ngamaf maqlawr maqshaer ni aqyawf-anr dawqtawq ma laer aernae, dawq aryaq lafkhoer Yeqshaer aqyawf-euq zaqkhav deuq pyaeqghae-awr bi kurkhof laf-ir-euq mae lawr. Bi kurkhof laf-ir nae Saqmeuqlar aer-eu lawr, aqyawf-anr bi kurkhof laf-ir-awq laer naeq nga lawr. Aqyawf mawf keuvlar khoerkeuv ngar maqlawr maqshaer ni jawr tawq ma laer nar 12 lafkhoer, khoernar Yeqshaer tsawrhaq pyaeqghae-awr aqyawf tsawrhaq-anr bi kurkhof laf-ir-euq mae lawr. Aqyawf aqli yaqsaq ghaq-anr de. Heu ngar ja-eu garkawv heu-aq, sanqpaq tser-euq garkawv nga lawr. Sanqpaq tser-euq garkawv. Iqnan aqduimaf heugar dzaw nmq-eu yawqghaq navluf, iqnan ngar heugar ya dzaw lar-euq heu lawr. Ghawqmya jeq lanq-ar nya, aqjeq lanq-ar nga nar, iqnan aqdui ha tiqjeq jeq Garma gar bigeuf-eu lor laer, puqcawr bigeuf-eu lor laer, tiqjeq jeq bigeuf laer nar nawmaf aqjox janr-aer nawmaf, aqjox janr-a. Guiqlanq ya sharnaeq nga lawr lawr. Guiqlanq sharnaeq-awr yawf-awr par paw lawr le. Guiqlanq sharnaeq-awr nae yabi geuf-eu nga. Teumirnae iqnan gar, 13 lafkhoer gar saqsaq-aer gar aqjox mawrlar nga laer ngeur nar, Saqmeuqlar aqnyir nyir saq ghaq kur nae ghofkeuv lar nar, aqyawf aqda, aqyawf zaqkhav deuq pyaeq ghae-aer nae bi kur khof laf nar aqjox janrnaeq nga laer mawr-ar nga nawmaf-anr. Saqmeuqlar saqloq cir yur-awr, saqloq cir le, poeqdui dui saqloq cir yur-awr nae lawr, Daqbir-euq lawr, khoertav shaevdav naeq nga lawr. Aqyawf-anr bae sanqpaq ka naeq nga. Sanqpaq ka naeq nar aqyawf khoergawr nae nar aqyawf nae Yawsanr Miqyaer jawrle-awr, tiqpov taef aqyawf Miqyaer-euq gar mr-eu sanqpaq tiq ghaq pyeuflar-euq mae lawr. Nar teumirnae iqnan Miqyaer-aq, aqdui tsawrhaqzaq hawlof maqhaw nga-iq laer mawrlar nga. Jarlif-eu deuq haw ngae lawr. Nuima, nawq nuima leur-aq, nawr aqjeq laer ngaeq ghawqni lawr, shawr hawr nae maqshawr-eu ghawqni Miqyaer siqnya jir mae lawr. Nar teumirnae aqduimaf Jarlif dzawlar-euq aqjeq dzawlar le, Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq dzawlar-euq baqdanae, yawbanq jeq maqmr maqshar-eu, maqtsaq jeq-aer maqtoeqciv-eu, maqmuiq maqjaq jeq-aer maqmr-eu laer dzaw nmq le heu lawr. Nar teumirnae iqnan heu-aq, aqduimaf heugar lawr, Jarlif lafkhoer aertaq lof durni, Yeqshaer aqli shif ghaq jawr-eu heu-aq, yawqghaq navluf arganq argor muiq-awr arghaer muiq-eu tiq ghaq tiqdeuq pyeuf nga lawr. Aerkhawf ni ngar gar 13 lafkhoer tiqpov barcaev pov ma. Saqmeuqlar saqloq tser yur-awr, aqyawf-euq ardov deuq-euq maeqshi Daqbir-anr shir shaevdav naeq-euq mae. Sanqpaq Miqyaer Yawsanr Daqbir-anr jaqpyuq ni uvlanr le-awr, khoerngae nan nae nar, Yawsanr khoer aqyawf naeq-aer jawr-euq mae laer mawr-ar nga lawr. Iqnan aqdui jir tov nga. Miqyaer ghaqduq mrma sharma laer tsaqtsov nar, iqnan tsawrhaqzaq nae tsaqtsov-eu heu lawr, tsawrhaqzaq nae bitser-eu heu-aq, beular nga tiqkhaer khaer taef lawr. Aqjeq mirnae nga nar, tsawrhaqzaq nae tser-eu khoer-aq, nawq aqyuif aqnyir nawr nuima tsaq, ngaq aqyuif aqnyir ngar nuima tsaq mirnae, tiqkhaer khaer taef. Nawq aqyuif aqnyir nawr bigeuf mawf beu, ngaq aqyuif aqnyir ngar bimr mawf-eu beu, heulof beugar nga tsawrhaqzaq nar lawr. Nar teumirnae Miqyaer nae tser-euq heu-aq, yawrma muiq tiqjeq pyeuf nga lawr. Nar teumirnae Yeqshaer aqli shif ghaq jawrgar aqnyir nyir saq ghaq sanqpaq keuvler nga lawr. Daqbir lawr, sanqpaq Daqbir. Teumirnae iqnan khoergaq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr aqdui ha noeqtaq paq-aer lawr de. Nawr Miqyaer gar mr-aer aqjox yamr la? Aqjeq ma. Awq, ngaeq dzeur ngaq mya mae, guiqlanq ma lawr. Guiqlanq huiqma saqlaq-awr de. Guiqlanq huiqma aryamq jav ngae aqdui pyaeq aryamq par zmq taef-a lawr. Oejeq ghawqmya ghaq dawqluf mirnae, lafkhawf taev naeq kar-eu. Smr ghaq tiq ghaq-anr lafkhawf taev-awr hageuf kar-eu arlawr. Oeq ghaq tiq ghaq, oeq ghaq tiq ghaq. Ngar ghaq myav par ir dzaeq-eu. Nawqha tav laer danqbae-awr nae ngaeq nar ngar tav laer kof ma de arlawr, aryamq lawr. Heugar jawrluf-eu saqlaq saqlaq ma, Jarlif yadzaw le-euq aqyuif aqnyir, Yeqsur Kali tsawrmyanr nae dawqcawq puq-awr, Miqyaer bosav luf-eu laer dawqcawq puq ma. Ngaq tsawrmyanr mawrtui maqzeu guq aqkaq puma jawr nae dzawle-euq ma. Iqnan jawrduq heu tsanr ya dzawle ngae maqghoeq-a aer ma. Ngar tiqnan sair tiqnan arkhof khawvlar mir-a laer, tiqnan sair tiqnan yaerdawq kawqnymr heugar ya oe nmr-a laer guiqlanq shar haw le aer ma. Teumirnae ngar 50 khof byanlar ngae, jawrduq heu tsanr guiqlanq shar-euq, heugar Jarlif bi dzawle naeqlaf laer ngar guiqlanq shar-euq. Teumirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Miqyaer ngaq-euq shar-eu dawq narhaq-awr, jawrduq heu tsanr Miqyaer-euq yaerdawq ya dzawle-euq, poeqdui lawqdui dui-eu ya dzawle-euq aer ma. Mrmyawq kuika pyurshuir yur nar, lo khawf zeur nya-awr, yawqjeq navluf mirtsaq khawf zeur nya taef-a. Aerkhawf ni poeqdui lawqdui dui-eu Miqyaer-euq dawq maqzeur nya nga laer, ngar dzaw-ir ma laer guiqlanq shar haw le nga. Sanqpaq Miqyaer-euq dawq heu-aq, yawqha maqir nae yawqha maqshar pov nar, maqzeur nya nga laer lawr. Nawr hawr ngar heu yapov-awr, nawr hawr ngar heu Sanqpaq Miqyaer-anr yapov duq nga laer lawr. Zawq nar khawr shir nya. Ngar heugar oe nae sanqbof ya dzawle-awr, yaerdawq kawqnymr-anr ya dzawle-euq heu Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqkaq tsawrjeuq tsawrca heulof uiq-awr, Miqyaer-euq dawq ya dzawle-eu heu-aq, zawr muiq-eu nae yawq-awr poeq-eu Miqyaer-euq lafsawq tiqjeq nga laer ngaq mawrlar mir-a. Teumirnae irkanr paw jawrluf-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf oe nae dzawle-awq laer khawf kurcawq jeq pyeuf ma. Iqnan 50 khof byan ngae ngar Jarlif bi dzaw-ir naeqlaf laer shar-euq garkawv, ngar arcuiv cuiv heugar bae aerlar ma. Haeqnymr Jarlif lafkhoer maqanr le soe khoer ngar guiqlanq shar ma. Aqda Miqyaer-or, Baoq huiq Miqyaer-or, daefluf-eu Miqyaer nga laer ngaq mawrlar mae. Nawr-aq yawqnan yawqnavluf ghawqshaq gaq-awr uvlanr luf-awr, ngaq ha shar gar narhaq-awr larghov pannaeq-awr bifnaeq laf nga laer mawrlar mir-a. Teumirnae Sanqpaq Miqyaer nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq ma. Iqnan jawrduq heu tsanr nawq-eu dawq ya dzawle-awr, yaerbof yaerdawq ya narhaq le-euq heu-aq, gardanr tsoeq gar ni-aq, muiq gar ni-aq, yawmyaf jeq ya jawrsav-awr, daefzir parlar-eu lafkhoer yawdaef yadaef khawf, ngaq-euq mawrdo ngaq-euq nuima lafkhoer laqkhaq caer gar ni-aq, teumirnae Sanqpaq Miqyaer jawr nae ngaq-anr bosav naeqlaf khawf guiqlanq huiq mir-a. Maeqnaeq laf-eu heugar bae saqlaq saqma deuq khoertav khawf yasiq tsawrganr bif-awr, bimaeq naeqlaf khawf nawq-euq yawshaef khanqsaer dovle gar yamawr-eu ma. Guiqlanq huiqma. Iqnan aryamq dawqtawvluf nawq-anr anaeq-awr Yeqsur tsawrmyanr ghoe shar-eu ma. Aqmeq. Haeqnymr heugar bae ngaq-anr Jarlif tiqtsanr hawlar ma. Maqtaeq sanqbof yawhuiq 7 yawnyir 7 lafkhoer ngaq-anr larghov pannaeq laf-euq gar ngar guiqlar ma. Maqtaeq sanqbof yawhuiq 7 yawnyir 7 lafkhoer heugar bae Miqyaer nae aertaq-euq dawq, shar-awq, shar nar za taef-a. Pov-awq, pov nar mawr taef-a. Larghov-anr khov-awq, khov nar pannaeq laf taef-a. Shar-eu tsawrhaq yawqghaq navluf za taef-a. Pov-eu tsawrhaq khawf, larghov-anr pannaeq laf taef-a. Pan-eu tsawrhaq Miqyaer aqyawf larghov pannaeq laf taef-a laer, khov-awq khov nar pannaeq laf taef-a. Shar-awq shar nar za taef-a laer aer-eu dawq heudawq yawqghaq navluf sharluf mae. Dawqtsuif, khov-awq laer dawqtsuif yurlar ma nga. Khov-awq laer lawr. Nawr tiqjeqpaq loq ngae, tsuifyaer-or, tsuifyaer-or, ngar nawq-anr loq nya ler laer khof-eu ngaejawr, maqpan naeq-aer tiq ghaq-iq maqjawr dur. Aqjeq loq le tsuifyaer-or, bawgawv-or, pannaeq laf taef-a. Teumirnae Aqda Miqyaer jir pannaeq laf nga. Aqda Miqyaer jir nawr shar gar narhaq naeqlaf nga. Teumirnae iqnan 50 khof byanlar ngae ngar heugar Jarlif bi dzaw lef naeq-a laer shar-euq garkawv, ngaq-anr noeqshaq-eu laer-a. Aqjeq mir noeqshaq nga, ngaq-anr lar-or maqpan naeqlaf. Kuirtof-eu heu hmq-anr maqbi ciq naeqlaf. Aqjox pyeuflar nga, ngaq zawqjir lafkhoer lawr. 50 khof byanlar ngae ngar heugar bae guiqlanq shar nae dzeurlaf ngae ngaq nae yashar-euq heu, dzeurlar ngae 7 khof 8 khof arghaq ni sharluf nga nga. 50 khof byan nar ngar Jarlif bi dzaw naeqlaf laer lawr. 50 khof byan nar ya ir mae laer dur-aq maqngeur-a. Sanqpaq Miqyaer maqbif naeq-eu maqngeur nga nar, bifnaeq lar hawr nga. Aerkhawf tsawrhaqzaq sheuqshaq jir-euq gharduq nae lawqhaw jeq, jir ghawqmya jeq javlar nya nga. Aqjeq mirnae ngaq-anr heulof mawrlar nga aernar, nawq-euq zawq-eu jir lafkhoer taq ir siq, taq dzaw ir siq. Nawr zaq maqluiv lar nga siq lawr. Zaqdeuq mr dzaq khawf dawr nga siq lawr. Nawq-euq lafkhoer aryaq maqkeuv lar nga siq laer, ngaq-anr heulof gheu taeq lar hawr nga. Aqjeq mirnae ngar khof 50 khof byanlar ngae, ngaq zaqmiqzaq 50 khof byan-a ngae ngar Jarlif dzaw-ir ler laeqhmq taq-euq taf laer narlar. Tiqjeq maqjanr nyani, shirle shirle narlar. Teu baqda mirnae ngar maqdzaw le nya, 50 khof lawr. Nar nae, narlof-eu 3 khof byanni nar, 3 khof byannae nar-euq lof-aer sardar jir tiq sae dzaeqni janrjir nae jawrluf. Teu baqda mirnae maqpyaeq naeqlaf. Aerkhawf ni ngar maqtsaevler ni shar-iq Sanqpaq Miqyaer-eu ghaq bi dzaw-ir naeqlaf laer lawr, ghaqbyaev maqbyaev ni shar-iq dawq of maqdov ni lawr. Shar ma. 50 khof byan ngae maqza dzaw-ir-euq, 58 khof-anr dzaw le nga gar bae. Hawsher nawr Sanqpaq Miqyaer-eu ghaq muiqgar nae-a lawr. Muiqgar nae-a, laqkhaq caer-ar paq-aer gar nae-a, 58 khof-anr pyaeqnaeq laf. Tsuif nuiv heugar dzaw le-euq heu, 58 khof-anr dzaw le nga. 58 khof-anr dzaw le-euq baqdanae, ngar tsuif nuiv khof 60 khof tawv laer byan ma. Zaqguq zaqleur dur nya nga, laqkhaq caer laer-a. Miqyaer dawq heu yadzaw heu, gardanr tsoeq laer-a. Zawq-awr poeq-eu zawq-awr lawq-eu zaqkhawq mawr baqdanae, yadzaw le-euq baqdanae ghawqmya jeq yamawr, yawmya jeq lanqlar-awr daefzir khawf parlar. Hawsher nar, iqnan tsawrhaqzaq yawdaef daef-eu heu maqngeur jeq ghawqmya jeq mrluf-a. Aerkhawf ni poeqdui lawqdui dui-euq garma heukanr kuirtof heukanr ghawqmyani maqciq dovle ni jawrluf-a. Aqyuif aqnyir deuq-or, shar-awq, khov-awq, tiqnan pannaeq-a taef-a. Miqyaer dawq dzaw le-awq. Gardanr yawtsoeq nya. Daefzir parlar-awr, zawqjir lafkhoer yawfzif nya lar-awr, daefzir aqjox parlar nya nga laer nar, yawqha-euq zaqmiq zaqyo-anr, yawqha-euq paeqzaq-anr yawfzif nya-awr, yawmuiq jeq maeqnaeq nya-awr zawqzif nya heu-aq, saqlaq saqma geuf-awr maeq-ir-eu gharduq taef maqngeur-eu, yawqha-euq zawqjir lafkhoer yawfzif-awr nae saqlaq geufni dzaw le-eu artiv jav nga laer ngaq-anr mawrlar baqdanae, ngaq-anr nuima lafkhoer dovlar baqdanae ngar shar haw le. Heu de, teu baqda mirnae guiqlanq zawr huiq nya. Jawrduq khoertsanr Miqyaer-euq yaerdawq yadzaw le-awr, Miqyaer-euq dawq poeqdui lawqdui dui-eu pyurshaer nae maqzeur nya-eu, yawqha maqshar pov le-euq nar, yawqha maqoer nae maqdzaw le-euq nar, nawq-anr bifnaeq nya-eu, nawq-anr dzawrnaeq nya-eu heu, saqlaq saqma dzawrnaeq nya nga laer nawq-anr lanqlar-eu, ngaq-anr laqkhaq caerlarni maqjav nga laer mawrlar. Jawrduq khoertsanr maqoer nae maqdzaw le-eu taf nar, maqoe-eu taf nar, ghawqmya jeq lanqlar nya. Aqjeq mirnae nar, nawq-anr tanqpuq-eu ngaq-anr tanqpuq-eu maqdur le beu. Sanqpaq Miqyaer nae nawq-anr zmq-eu ngaq-anr zmq-eu maqdur le beu de. Guiqlanq huiqma iqnan yawdaef daef-eu heu gardanr tsoeq gar nae-aq, jawrduq khoertsanr oe-awr, Jarlif yadzaw le-awr Miqyaer dawqkawq ya narhaq le-eu gardanr tsoeq gar nae-aq, heugar heulof taq-awr, ngar Sanqpaq Miqyaer nae bifnaeq laf-euq, Sanqpaq Miqyaer nae shar-euq yaqgar anr ler ma. Yawqha yawdaef daef-eu gharduq dzeurlar ngae Miqyaer maqsiq nya ngae, yakhawf nan daeqdawr-euq nga yakhawf lawr. Yakhawf dawr nae, ngar yakhawf dawr lafkhoer aqcuiv cuiv de sarma de, ngar sarkir cuiv kamq nya. Miqyaer nae Miqyaer shar-euq nga. Yakhawf dawr nar yakhawf ghoe, Parmar beuq-anr jav-eu carpyaq hawr-eu nurlaeq laer jav mae lawr. Tiqpaw tiqdzanq-eu gar tsuir taq-awr tiqjawr maqtsaev ni, ya khawf dawr haw-iq nga, ghof-ir khawf ghof, ya ngae ir khawf maqnaqler nya. Aerkhawf tiqnan keuvlar ngaejawr ngar ya khawf heu hmq aqjox janr nae byaerdzae nya paq nga laer lawr. Miqyaer shar le. Aqjeq mirnae Miqyaer yashar nga laer nar, yawqha cawq deuq khawf baef laf-ir, saqsaqma deuq aqcawq yawhuiq yawmanr deuq naeq-aer cawqcawq khawf baef laf-ir baqdanae, ngar ya khawf heu hmq bidzaer byaerdzae naeqlaf laer shar haw-iq. Shar ngaejawr shar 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 nar, ngaq nae laeqhmq taq-euq tiqnan keuvlar ngae-aq, shardawv taq khoer byaerdzae-awr yarngae irkeuv jawr nya. Tiqnan keuvlar ngae lawr, yarngae irkeuv nae taer noeq-ar nga lawr. Ar, ya khawf maqanr nya lawr, aqjeq ghoe paq maqsiq-a laer lawr. Nyiq nan keuvlar irkanr ghofler-awr nawr taev dawr ma, ghoe-awr ghoe ma. Arni shawqlor ngae nymr par pi-ir ma, laeqhmq taq-awr paertanr shardawv-awr jeq navluf, haer keuvlar ngae byaerdzae paq-ir nya le. Yarngae irkeuv nae-awr par noeq-ar nya lawr. Heu ngae navmaqpar-aer danqtaeq coer mya ngaq yadzer ya hawq kataq-euq yawkawr kawrmar caev-eu lar ya hawq paq gha ghoe nae, heu ngae navluf jawr cif. Smq nan tiqnan par keuvlar ngae, arni shawq-aq maqpar byaer ma maqpar byaer laer aqjox khawf laeqhmq nae, kuqbae-anr naeq tae nae ir ma laer lawr. Smq nan tiqnan par keuvlar khawf byaerdzae-awr, or, ngaq-aq maqpar dawr ma. Khoerngae nan nar, Miqyaer ngaq-euq shar-euq lof-aer bi byaerdzae naeqlaf nga laer, khoerngae nan taef nar, ngar maqshar ni, ngar maqdawr ni byaerdzae luf-awr, Miqyaer-euq dawq ngaq-anr shardawq narhaq naeqlaf nga, larghov pannaeq laf-euq nga laer, ngar iqnan keuvni yarkhawf heu maqdawr ni byaerdzae nae jawrluf ma. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Miqyaer-anr shar-awq, shar nar za taef-a. Kur-awq, kur nar pannaeq laf taef-a laer, aqyuif aqnyir irkanr pawdzer jawr-eu deuq khawf shar-awq, tiqnan ya dzawle taef-a laer, haeqlof-aer aqyuif aqnyir-anr dawqcawq puq-awr guiqlanq huiqma laer aerkhof naeq ma. Guiqlanq huiqma. Zawrnya mir-a de, arlawr aryamq jav lawnmr-aq. Dawqcawq puq ma lawr, yawqghaq navluf lawq, heugar ha jawr-eu yawqghaq navluf de. Ngaq tsawrmyanr nar, arsanq maqyeuf laer ma de arlawq. Aqgeu gar nae lar nga nar, uqpar อำเภอเวียงเชียงรุ้ง ราชพลี laer kur gar jawr ma arlawq. Maeqhu pav le gharduq lawr, ardir ha aryamq maqsmq gharduq ngar Jarlif tiqdeuv gui ma arlawq. Yorhaq yawhuiq 14 yawnyir 6 lafkhoer-aq laer aertaq mae arlawq. Yeqsur aqyawf-anr heulof aernaeq-euq mae. Ngar-aq garma ma. Yawtsaq yawdawr jeq hawr-eu, yawtsaq yawdawr jeq hawr-eu daef-eu jeq khawf ngeur ma. Ngar-aq, ngaq-anr maqghoe nar, tsawrhaqzaq tiq ghaq-iq Aqda jawrgar maqle nya laer aer mae lawq. Guiqlanq povsar ma. Baoq hawr-eu yawshaef yawsaer jeq navluf nawr jawr nae bosav naeqlaf-eu mae Aqda-or. Nawq-anr guiqlanq jaceuq ma Aqda-or. Nawr tsawrhaqzaq bae aryamq bif nae, nawr jawrpav uvlar-eu garma bifnaeq taq-euq mae Aqda-or. Aerkhawf ni, ngamaf tsawrhaqzaq mirnae tiqpov aqnav aqma aqcar khawf can-ir nya mya Aqda-or. Aerkhawf ni, nawr aryamq bif nae dawqluf mae Aqda-or. Teumirnae ngamaf heugar oe uiq taq nae, nawq-eu garma lafkhoer can ma laer noeqcaev deuq heugar uiqlar taq nae, nawq-anr cantae laer laeqhmq taq ma Aqda-or. Aqda-or, ngamaf heu Jarlif-eu garkawv heu khanq bae ya ja sawr laer ghae ma Aqda-or. Nawr yawqghaq navluf yawshuif jawrganr bifnaeq siq ovshaw nyani Aqda-or de. Teumirnae heu taf nar, maeqhu pav daef dav ngae aqgeu jeq yamr sar khawf, nawr jawr nae hawr nae sheuq siq laer guiqlanq shar ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir-awr, heugar lar dav nae yangaeq nar, khoergawr jawr nae gar jawr maqdur ler nya-aer lawq. Khoergawr jawr tiqjeq noeq nae gar jawr nar tiqjeq laer pyeuf nya. Yawjuq juq baqda mirnae lawr. Yeqsur aer nar, aqyawf garma ma laer aer mya-aer lawq. Teumirnae, nawr mirtsaq khoertav jawr ngae, aqjeq laer jav khawf aqnyir, nawr Miqyaer bae maqghoe nar, tiqjeq maqpyeuf nya. Hawngaeq taef mae-aer lawq. Yawjeq majeq ngae, aqdir ha aqnymr lawr aqnymr, aqdir ha ปี 1 Miqyaer-euq garkawv jawrle ma laer oetaq nga lawr-iq gar-iq. Heugar oetaq heu tiqkhof sar-aer tiqkhof, mrpav heukhof nar beugar jawr nga lawq. Nyiq khof tiqkhof nar hanr tser, smr khof tiqkhof byan ngae pav laftav tav saq ya jawr ler-a. Nar oeq khof tiqkhof nar pav larghov pan nae ya ir dov ghae mae. nar teu taef maqngeur lawr. Aqdui ha nar aqyawf-euq garma-anr can ma laer oekeuv taq-eu taf nar lawr, heugar nae taef-aer maqngeur. Heugar jawrjir nae pandov ghae nar, haeq gawr ABF khof par jav siq. Haeq heugar khawf par le tawq nya lawr. Aqdui ha heugar taef-aer maqngeur-a lawr. Heugar aqdui ha ardanq bae ngae khof nae gar can-anr laf-eu taef nga. Haeq heu Miqyaer garma lof-aer pyeuf nga yaef nya. Heu armar pav ngar iq nga, armar pav heu nar ngaq arcar pav nga lawr. Haeq heu nar Miqyaer garma lof dur nga, lar ur haq laer pan-anr lef nae lawr. Laer can can lar dav ngae heu lawr. Nar khoer darkawq lafyaq-ar lawq. Aqdui ha nymr paq-aer haw nar darkawq lafyaq teu hanrce hmq nar lawr. Hanrce hmq nar garma lof dur nga. Haq laer aqdui ha bi can-anr laf lawr. Laer nar armar arcar heu nar aqyawf aqlaf luf lawr. Aqdui ha-anr bae uqlar bur-or, uqlar li-or laer kur lof dur nga-ar lawr. Aqyawf nar hurbaq le nae dawq dawq nga. Aqdui ha uqlar gar lawr. Teumirnae aqdui ha mirtsaq khoertav khardaef ngae tiqjawr lawr, pyurshuir pav nmr loq taef-a. Maqloq laer tiq ghaq maqjawr-ar lawq. Heugar har oekeuv heu guirdeuv deuv nae oe laer siqnya ma nga. Ngaq lof dur mae. Ngar khawf guirdeuv deuv nae oe ma. Mrdzaq khawf dawr-eu aryamq beu aqnymr-anr daef uqyaer yaerle nar arduq kaq-ar maqaer lawq. Yawqghaq navluf heulof ya mrdzaq mae lawq. Mirtsaq khoertav daefluf ngae. Aerkhawf ni aqdui ha teu khanq-anr bae yaghaq ler-a. Aqdui ha bala tiqsiq bae nyiq mir taf smq nan oe taef-a gar lawq. Aerkhawf ni aqdui ha yawmuir par sharnoeq lef nar, heugawr byaerdzae paq-aer maqghae irkanr pav loq-eu lawr. Aerkhawf ni heugar har oe deuq bae ghaq anrlar nyani lawr. Aqdui ha gar dzaw le ngaq laer-aq, heugar dzaw-awr nae irkanr jawr yaf deuq-eu bae khawf aqdui ha khawf, aqdui ha nae har ur shaw nya lof lawr. Ya dzawr naeq nga, ya aer naeq nga. Aqyawfmaf heugar maqoe mir-aer maqsiq nya beu, siqnya ma laer noeq nga laer. Aerkhawf ni aqdui ha aqyawfmaf ur shaw-awr nae aqdui ha ur shaw maqdur ler-a. Teumirnae aqyawfmaf tiqjeq ngaeq, aqdui ha tiqjeq ngaeq heu maqbanq-a yawlaeq laer maqngeur-a. Tiq ghaq tiq ghaq ur shaw-eu jeq maqdur ler mir-aer taef-a. Teumirnae yawqghaq navluf maeq-eu jeq laer khawf maqpyeuf ni lawr. Dzawgeuf-eu jeq laer bipyeuf mawf nya heugar har oe deuq lawr. Teumirnae aqdui ha tiqkawv lof-aer laer Miqyaer garma tiqkawv lof-aer can davlif ma laer kurcawq-eu jeq khawf pyeuf-eu ma de. Ngeurmae dzeurlaf ngae nar ngar khawf Jarlif dzawle laer khawf maqnoeq-a ngar khawf lawr. Aerkhawf ni oe nar, haer, oekeuv nar taqbyav lo nae tiqhaeq nar jawrghaq nar uqcif taw tawle nar uqler ma laer noeq. Maqsiq lar-ar lawq. Aqjeq ngaeq nya heu saqlaq heu aqjox aqjeq-aer jeq maeq nya laer aqdui ha maqor lar. ปี 1 ปี 2 ปี 3 ngae keuv maqor lar ngaq lof dur nar de. Teumirnae ghaqbaq taqbaq aqyuif aqnyir-or, aqdui ha dzaw aryamq jav ganq-anr siq. Jav ganq nga laer-aq, aryamq maqbif nar khawf aryaq smq taef-a de. Teumirnae aryaq-anr maqdawq ni aqdui ha tiqkawv lof-aer laejae nae can davlif ma-ar lawq. Miqyaer garma lafkhoer-ar lawq. Teumirnae aryamq maqjir khawf heugar lavdav deuq bae aryamq hmq-a ni bibif khof laer ngar nar heumya taef-aer heu aer ma de. Guiqlanq huiqma lawq. Arlawr, saqlaq le davlef-awq saqlaq-or. Guiqlanq shar ma lawr. Aqda Miqyaer-or, Sanqpaq Yeqsur-or, muiq-eu shawr yawshawr saflar-awr, iqnan ngamaf narhaq-eu deuq maqaer, ngaq-anr maqaer, shaqkhoer irpuq yawshuif bifnaeq laf-awr, aqgaf jaq-eu yawshuif bifnaeq laf-awr, nawr shar ma. Nawr sheuqghae naeqlaf. Yawdzer nawr cawba nya Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghae Aqda nawq guiqlanq sheuq-eu shar ma. Aqmeq. Guiqlanq ma lawr. Khoerjeq ngaq tsawrmyanr nar arsaq saeqduq-eu lawr maqyeu maqngeur aqkar nmr saqlaq maqbur dawq nae ya ki-a ir nga siq arnya. Ok, ngaq-euq tsawrmyanr nar arsaq saeqduq guq ma de. Aqyuif deuq-or, teumirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aqnymr nar ngar haeq gar-anr kircaf baef pan พร้าวสร้างสรรค์ aqkhaq laer gar พร้าว bae Kalizaq mur sheuqghae nmr ma. Arlawr teumirnae haeq gar yaerdawq kawqnymr naeq-aer toftsaf-awr gar mr nmr ma. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aqduimaf nae noeq-a saqlaq yawdzuq maqdzuq-aer noeq laf nawq ma. Caer tanqtanq saef mir-a paerlaef lof ghae-awr, paerlaef-aq laftav paw gha nga laer lafov paw gar mr duidui nmr-a le. Hawsher hawsher. Ok, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqyuif deuq-or, teumirnae aryamq maqsmq paq-a aryamq-anr yatae nga. Arlawr teumirnae iqnan nar garkawv uqdzan nar haeq gar ghaq bif mawf-eu nar aqgeujeq. Nuijan-aq mrdov shardov laf-eu jeq pyeuf-eu mae laer aer gar garkawv uqdzan ma taq-awr nae ghaq yurgeuf lar ma. Aqmeq. Aqyuif deuq teumirnae ngar paqma nar paqsaq taq-aer paw taqnaq dzaeq nya lawr. Nar aqkaq paw nar aqnymr nae dzawqlar-euq gar dur nya. Aqkar nmr guiqbanq nar tiqpov guiqpar naeqlaf saqlaq ma burdawr le. Ok. Yaqkov sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 18 nae 19 keuvni laer aertaq-euq mae. Tiq ghaq-anr jan-eu jeq of-awr, tiq ghaq-anr mr-eu jeq of-eu mae laer, tsawrhaq tiq ghaq na aer taef-a. Mr-eu shar-eu jeq maqanr, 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 aqgeu tiqle iqbax sarpyaeq ma. Mr-eu shar-eu jeq maqanr, nawmaf-euq, mr-eu shar-eu jeq, iqbax sarpyaeq ma. Aqnymr nae aqkaq dawqdzan mirnae ngaq-anr keuv ngeuq-aer nya aqgeu tiqle. Tiq ghaq-anr jan-eu jeq of-awr, tiq ghaq-anr mr-eu jeq of-eu mae. Of-eu mae laer tsawrhaq tiq ghaq na aer taef-a. Mr-eu shar-eu jeq maqanr-eu, nawq-euq jan-eu jeq ngaq-anr maeqnaeq laf sher. Ngar-aq, mr-eu shar-eu lafkhoer ngaq-euq jan-eu jeq nawq-anr maeqnaeq ma. Miqyaer tiq ghaq taef-aer jawr-eu mae laer nawr jan-eu mirnae maqgar dzaeq ma laer noeqte lor. Naef deuq khawf khoerlof-aer jan-awr guvguv-aer yawdzuq duqluf mae. Aqmeq. Aqyuif deuq-or, Jarlif heudeuq-aq Yaqkov nae bof-eu mae. Iqdiq 54-anr nae 58-eu yawkaq-anr bae bof-eu paq laer aertaq-euq mae. Aqyuif deuq, aqsur ghaq-anr bofnaeq nga aernar, Yurdav tsawrhaq-anr bofnaeq-eu mae. Yeqlursaqlaeq meuq-anr khaeq-eu khav-eu jeq pyeuflar-eu aryamq khoeryamq lafkhoer, Yaqkov nae aqyawfmaf-anr dawq ngaeqghae naeq-euq mae. Aqmeq. Yurdav tsawrhaq iqnan aqdui-anr keuv daeqcaev-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqmeq. 14 lafkhoer laer aertaq-euq mae. Jan-eu jeq-aq mrcaw sharcaw jeq maqanr nar yawshir mae. Yawshir mae aer sher. Jan-eu jeq-aq mrcaw sharcaw-eu jeq maqanr nar yawshir mae laer aertaq-euq. 26 lafkhoer par aertaq-euq siq, aqdui-euq shiqshaq jir saflar maqanr nar yawshir mae laer par aertaq-euq mae. Khoermirnae aqdui bae-eu Miqyaer muiq-eu yawsanr, aqdui-anr safbaw-anr naeq-eu ghaq-euq saflar maqanr nar, nawq-euq mawrdo ngaq mawrdo yawshir mae. Khoerlof-aer durni aqdui jan-eu jeq jir mrcaw sharcaw jeq maqanr nar yawshir mae. Aqyuif deuq-or, teumirnae iqnan aryamq lafkhoer aqgeu jeq laer aer nga laer aernar, naef deuq khawf Miqyaer-aq jawr mae laer yawdzuq aqjeq-aer ganq ganq-aer guvluf mae. Aqgar nae mawrlar, Sanqpaq Yeqsur lawrbaq-anr taev-ir ngae aryamq lafkhoer, arpar mawr nae anr-eu naef saeqdaq tsawrhaq khoerghaq lafkhoer anr nmr khoer, aqyawf yawdzuq dzuq lar taq-euq mae. Taiq paw aernar kawvpaw laer nga, arpar mawr nae anr-eu guirmaf yawdzuq dzuq lar taq-euq mae. Yeqsur-or, nawr ngaq-anr taqkhaeq taqkhav naeqlaf, ngaq-anr siqbuir nuima taqbi ir naeqlaf, ngaq-anr aqyaf deuq bi anr ir naeqlaf laer aqyawfmaf aqjeq mirnae naef saeqdaq deuq khoernav guv nga. Yeqsur-aq Miqyaer mae laer jan mirnae guv mae. Haleluya, aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq, iqnan aryamq lafkhoer aqdui jan-eu jeq mirtsaq khoertav armyav jeq jav nar, arpar jeq jav-eu mae. Khaqlo tanq-anr jav, arbawr tanq-anr jav, aqjeq janr jav mae. Arpar jeq mirnan aqda aer mae lawr. Arpar jeq nae jav jeq mirtsaq khoertav jan-eu jeq. Aerkhawf iqnan aqdui jan-eu jeq-aq tiqjeq jav taef ma. Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr jan ma. Haleluya, aqmeq. Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr jan ma. Miqyaer aqdui bae-eu Miqyaer mae laer jan ma laq? Aqmeq. Yeqsur aqdui-anr kakhof-eu Yeqsur mae laer jan ma laq? Aqmeq. Yawshawr saflar aqdui-anr sheuqghae-awr cawba mae laer jan ma laq? Aqmeq. Aqyuif deuq, aqdui yajan mae. Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq mae. Tiqnan aryamq lafkhoer keuvlar ngae, jan-eu jeq arman byanlar nga laer aernar, mrcaw sharcaw jeq dovlar ngae byanlar-eu mae. Ngar koerteq-eu lar pantaq-awr nae ngaq aryuif bijawr ngae tiqjawr, ngaq-euq lar koerteq-eu gardzer paw khaqkhaeq tiq lar jav-eu mae. Zaq tiq ghaq yawqnan navlo jovle-eu aqyawf yawqghaq gav-eu mae. Tiqnan keuvlar khawf yawqghaq gav, nyiqnan keuvlar khawf yawqghaq gav. Ngaq-euq aryuif aqgeu jeq laer aer nga nar, aqnyir-or, teughaq-anr paerkhanq bifnaeq lawnmr zmq ler paq ghae nga le laer aqyawf aer ma. Heughaq pyeuflar-eu garkawv ja le, yawjeq majeq dawq maqngeur. Smq nan keuvle ngae ngaq aryuif aqyawf-anr paerkhanq bifnaeq ler-euq mae. Aqli khoerghaq lmrbanq nyi dm-anr can mae. Aqmeq. Aryuif nae jan-euq khoer mr-eu baqdanae pyeufler-euq mae. Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aryamq heu yamq lafkhoer, ngar Miqyaer nae dawqma sarjax dzaqtaq-euq aqjox ghae nga aernar, Miqyaer aer-eu, Yaqkov aer-eu aqgeujeq aer nga aernar, Miqyaer nae zmq-awr nae Yaqkov nae bi aer-euq, janrjaeq mrdov shardov laf jeq maqjav nar yawshir mae. Aer-eu ngeur sanq-aer, ngaq-euq daefzir lafkhoer aqjox ghae nga aernar, ngar Jarlif dzawlar-eu aqjox-aer, aqjox jan nae kuirtof ciq nga aernar, ngar dzeurlaf-euq 10 khof lafkhoer Miqyaer-euq nawr darha maqbi pyeuf nar, ngar Jarlif dzaw ma. Sarkir kamq-eu, aqmeq. Aerlof-aer Miqyaer ngaq-euq tsawrmyanr khawf maqbi dovlar naeq-a darha pyeuf-eu, hawqdzaq maqkuir uirdawr maqtuq ni smr siqshaq-eu, Miqyaer nae bisae naeqlaf-euq mae. Aqmeq. Heu-aq jan-eu jeq baqda kuirtof ciq. Aerkhawf ngar 10 khof maqlar-eu baqdanae ngaq nae jan-eu jeq Miqyaer sarkir kamq-eu jeq maqpyeuf lar, kuirtof maqciq dovlaf-eu baqda mirnae. Aerkhawf 10 khof byanlar gar ngar Aqda nae tovcawq-awr kuirtof ciq dovlaf-euq ma. Iqnan ngar ABS haeq วันที่ 8 ngae nan yalar-aer jeq mae. Cof-eu keuvlar maqaer mae. Aqyuif deuq-or, haleluya! Jan kuirtof ciq dovlaf-eu baqda mirnae, aqyuif deuq-or pyeuflar-eu mae. Haeq teumirnae iqnan aryamq lafkhoer ngar arsaq laer saq mawf mir-a. Ngar arsaq laer saq mawf mir-a. Iqnan heugar jawr-eu 91% nae 80% ngar jan ma. Iqnan nawq-eu ngaq-eu daefzir aqjeq kuirtof baqdanae ciq dovlaf le. Aqyuif aqnyir deuq-or, tiqghaq nav, nawr ciq dovlaf-awr, nawq-eu nuijan kuirtof ciq dovlaf-awr iqnan heugar nuir-eu-aq, aqjeq baqdanae le laer ngar 80% laer jav-eu paq. Miqyaer-or, ngaq-euq nymrshawr jir lafkhoer shaqzanq jeq heunav nar keuvle-euq baqda mirnae maqpar ghaenya-ir mya. Ngaq nymrshawr jir-aq, ngaq nymrshawr jir-aq maqpar ghaenya-ir mya. Miqyaer-or, aqjox khawf nawr jawrgar tawr taeq lar ma. Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq dzawq ler ma. Jan ma ngar heulof-aer tsawrhaq jawr mae. Maqnar tiqghaq nav-eu daefzir lafkhoer, ngaq ardov daefzir lafkhoer khawf aer keuv ma. Ngaq ardov geuq tiqghaq nav Miqyaer-or, ngar jirbaq dawr-eu baqdanae ngaq-euq daefzir maqpar geuf nya-ir-euq mir-a. Zaq-eu ghaq khawf maqpar yadzaq mir-a laer noeqlar-awr nae, Miqyaer-euq nawr jawrgar lar nae ngar Jarlif dzaw-awr nawq dawqpae lar ngae, ngar buq-ir nya-eu paq laer noeqlar-euq tsawrhaq khawf jawr mae. Maqngeur nar nawq-euq khaqdzerzaq, nawq-euq khaqdzerzaq jirbaq dawr-awr khaqmiq seu aqgeujeq-eu gharduq aer nawr miqzaq ghaqkaq zanqdawq nmr-eu baqdanae Miqyaer-or, ngaq-euq daefzir-aq ngaq-euq nymrshawr jir-aq maqpar pyeuf-ir nya nga. Ngar Miqyaer dawqpae tanq taeq lar-awr Jarlif dzaw lar ma. Heulof nar Miqyaer ngaq bibuq-ir paq laer lar, paq laer taqpar noeq, pyeufler mae laer noeq-awq. Aqmeq. Haleluya! Miqyaer-aq bipyeuf ler-eu Miqyaer mae. Iqnan jirbaq dawr nmr-eu tsawrhaq deuq-or, ghaq baq taqbaq. Yeqsur nawq ngar duqkaq khof-eu byaeqtaq mirnae, Yeqsur-euq tsawrmyanr kur ngae nawr buq-ir nya mae. Aqmeq. Nargawr nar-eu tsawrhaq deuq-or, Yeqsur-euq tsawrmyanr kur ngae nawr taqler-eu mae. Aqmeq. Haleluya! Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Arsaq laer saq ma. Miqyaer-aq maqmawr lar-eu Miqyaer-a. Nawmaf-euq kuirtof aqdui-aq kuirtof ciqdov taq-eu arnavni muiq nga. Iqnan ngar hawluf ngae uqshoe aqbawr yawzeu baw ma lawr. Yawmyaq ghaq aqda mawq-awr aqma mawq-eu kuirtof kur-eu tsuif-anr bae jawrluf-eu tsawrhaq kuirtof ciqdov laf-awr Jarlif dzaw nmr iqnan heudeuq lafkhawf taev naeq sher-ir deuq. Haleluya! Aqmeq. Aqdui-aq dzawgeuf par ghae nga iqnan aryaq lafkhoer. Kurcawq mawf mae, irkanr jawr-eu tsawrhaq deuq-aer yawqghaq navluf lawr. Armawf tsuif aqda mawf tsuif nmr jawrluf-eu tsawrhaq kuirtof jan kuirtof ciqdov laf-awr Miqyaer gar, Miqyaer-euq dawq laejae gar iqnan aqdui zaqguq 30 40-anr dae maqlaejae paq-aer nga laer aqyuif deuq-or. Aqmeq. Teumirnae maqmawr lar-eu Miqyaer aqdui jan mae laer nuima lafkhoer sarjax zif ngeur sanq laer arsaq saq mawf mir-a. Mawrlar ghaq-anr yawzeu baw-eu nar aer nae sher. Mawrlar ghaq-anr taef yawzeu baw-eu nar, mawrlar ghaq maqjawr ngae, nawr ngar iqbax mr peuq-a. Mawrlar ghaq khoer-aq, ngaq-euq miqzaq, ngaq-euq zaq, ngaqma ngaqda, saqlaq, cawq, maqmawr lar-eu ghaq-anr yawzeu baw-eu nar, mawrlar-eu ghaq maqjawr khawf, nawr ngar iqbax maqmr peuq-a. Aqmeq. Miqyaer bosav te yawqha navluf Miqyaer bosav lof-eu lawr guiqlanq huiqma. Aqle saqlaq-eu deuq ler dav-eu de. Ler-awq de, ler-awq de. Aqsur ghaq ler laer taqpar haw nawr mae le. Yawqghaq nav-aer dawqcawq puq ma lawr. Sanqpaq Miqyaer-aer Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer iqnan gar yawqghaq nav-aer Jarlif-anr ghaq ya yurgeuf lar-euq Miqyaer guiqlanq baqda barnae mae arlawr. Iqnan heugar yaer yurgeuf taq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf Miqyaer yawshaef khanqsaer hawr-eu gaq-eu jeq tiqbyan ni anr lafkhoer yurgeuf taq-euq taef-a laer jan ma lawr. Tov nar khawf aryamq maqbi smq-ir gharduq Jarlif-anr hawlar ma lawr. Erpersu sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 2 arlawr. Yawhuiq 4 arlawr, yawnyir 2 lafkhoer arlawr. Aqjox-aer taq-euq nga laer nar, yawqjeq navluf-eu lafkhoer nuinanq nuizur anr-awr, nuima aqnanqzur ni ghae-eu uqtaf, nuinoeq ghawqmanrni noeq-awr, gaq-eu lafkhoer tiq ghaq tirghaq or-awq laer gar arlawr. Guiqlanq dawqmaeq-eu laer mir-aer iqnan aqdui ha Jarlif heu tsanr bae ghaq ya yurgeuf-anr nga lawr. Aqjeq-eu baqdanae Jarlif heu tsanr ghaq yurgeuf lar-eu nga arlawr. Iqnan aqdui ha Kalizaq-anr aqjox-aer taf-eu nya. Iqnan aqdui ha Kalizaq-anr aqgeu jeq laer maeqmawf nya. Iqnan aqdui ha Kalizaq-anr bae aqjox-aer bidaef mawf-eu nya. Jarlif heu tsanr aertaq-euq arlawr, yawqjeq navluf-eu lafkhoer arlawr, yawqjeq navluf-eu lafkhoer nuinanq nuizur anr-eu jeq arlawr. Nar iqnan aqdui ha-eu Kalizaq-eu sheuqjeq heu nuinanq nuizur anr-eu heu yabi dovlar mae laq? Arlawr, yabi dovlar. Arlawr, aqjeq-eu baqdanae Kalizaq heu nuinanq nuizur za anr laq? Arlawr, aqjeq-eu baqdanae aqdui ha Kalizaq heu daefzir-euq lafkhoer heu yabi dovlar-eu laq? Pirlirpiv-eu sanqbof arlawr, yawhuiq 2 yawnyir 6, 7 lafkhoer aertaq-euq, Sanqpaq Yeqsur-aq aqyawf arlawr, Miqyaer pyeuf-eu, aqyawf Miqyaer ma laer yawqha-anr yawqha maqtsaq geuf-a. Maqtsaq geuf-eu uqtaf, aqyawf Miqyaer-euq maeqshi nuinanq anr lafkhoer arlawr, aqduimaf-euq gharduq yaqkhav lof-aer daefle-awr, aqyawf nuinanq nuizur anr-eu lafkhoer Miqyaer-euq dawq narhaq-awr shirgar keuvni aqyawf kamq taf arlawr. Nar khoermirnae iqnan Erpersu sanqbof lafkhoer yawqjeq navluf-eu lafkhoer nuinanq nuizur anr-awr nae jawr daef-awq laer aer-eu heu, iqnan aqdui ha Kalizaq-anr maeqmawf arlawr. Baqdanae aqdui ha nuinanq nuizur za anr lar ma-iq, Miqyaer-aq gaq-eu Miqyaer pyeuf-awr, nuinanq nuizur anr-eu Miqyaer pyeuf-eu mirnae, iqnan aqdui ha Kalizaq heugar oe-euq taq-eu deuq maqaer, irkanr jawr-eu deuq maqaer, Miqyaer-euq zaq pyeufluf-eu mirnae, Miqyaer nawq naeq-aer ngaq naeq-aer jawr nae gar mrluf-eu mirnae, Miqyaer nawr heu ngar heu arlawr, aqyawf-euq gaq-eu jeq hawr-eu aqyawf-euq yawmuiq jeq heu nawq-euq gharduq-anr nae guiqlanq bipyeuf mawf ma. Nawq-euq daefzir lafkhoer zmq-awr nae, nawq-euq cawq, nawq-euq aqyuif aqnyir nawr siqnya-eu deuq-euq gharduq gardanr bicoeq. Nawq-euq cawq, nawq-euq aqyuif aqnyir nawr siqnya deuq-euq gharduq gardanr coeq-eu tae maqngeur. Nawq-euq yawqjir jir ni arlawr, gardanr bicoeq. Nar khoermirnae iqnan aqdui ha Jarlif yajawr le-euq heu, Sanqpaq Yeqsur gar aqjox mr-awr nae, Sanqpaq Yeqsur aqjox daef-awr, Sanqpaq Yeqsur aqdui ha-anr aqjox-aer toeqmaeq toeqsawv mr taq-euq nga laer, iqnan nawr ngar heu Jarlif jawr puir le-euq arlawr, Jarlif jawr puir le-euq heu jawrcof-eu baf-anr noeqtmq-eu maqngeur arlawr. Jawrya-eu dzawrgor-euq artiv-anr noeqtmq-eu maqngeur. Nawr ngar heu heu dzawrjir-euq mirnae, Jarlif heu tsanr aertaq-euq yawqjeq navluf-eu lafkhoer nawr nuinanq maeqzu yawqha jeq. Nawr ngar heu Miqyaer-euq sanqbof iqnan heugar oe-euq taq-awr nae jawrluf-eu. Nawr ngar heu iqnan heugar oe taq-awr Miqyaer-euq sanqbof jawrluf-eu heu-aq, nawq-eu daefzir nawr zawqha-anr yawqha nuima bihuiq-eu ma. Aerkhawf, Miqyaer-euq dawq narhaq-awr nawq-eu zir jir ngae keuvni, Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer nuinanq nuizmq-anr lafkhoer yawdaef bif-a. Sanqpaq Yeqsur aqyawf Miqyaer par pyeuf lawr-euq khawfni, arlawq, aqyawf Miqyaer par pyeuf lawr-euq khawfni, Aqda Miqyaer-euq dawq-anr narhaq-awr, aqyawf shirgar keuvni nuinanq nuizmq-anr lafkhoer kaqdaq-eu maqnga. Nar heu iqnan aqdui ha-anr toeqmaeq mawf. Iqnan aqdui ha-anr bae zawqdaef bidaef-awr bi ghovshaw. Nawq-eu daefzir, ngaq-euq daefzir, Sanqpaq Yeqsur Miqyaer-euq dawq narhaq-euq ngeur sar-aer, nawr ngar jir ni bi narhaq. Sanqpaq Yeqsur aqyawf Miqyaer-euq dawq narhaq-awr shirgar keuvni aqyawf khaqdaq luf durni, nawr ngar jir ni sheuqjeuf heu bi-anr. Nawr ngar jir ni sheuqjeuf heu bidov lar mawf. Erpersu sanqbof lafkhoer yawqjeq navluf-eu lafkhoer nuinanq nuizmq anr-awr nuima ghawqmanrni, nuinanq nuizmq anr-awr nuima ghawqmanrni ghae-eu uqtaf, nuinoeq ghawqmanrni noeq-awr gaq-eu lafkhoer tiqghaq tirghaq or-eu Yeqsur, arlawq, gaq-eu lafkhoer aqyawf ur-eu. Iqnan Jarlif heu tsanr aertaq-euq aqdui-aq, Sanqpaq Yeqsur aqyawf Miqyaer pyeuflawr khawfni, Miqyaer dawq narhaq-awr aqyawf nuinanq nuizmq anr-awr nuima taqnyir-euq lafkhoer aqyawf gar mr-awr, Sanqpaq Miqyaer-euq dawq narhaq-awr aqyawf shirngae keuvni kaqdaq-euq heu. Nar iqnan Erpersu sanqbof lafkhoer zawhuiq oeq zawnyir nyiq lafkhoer aertaq-euq, nawmaf, arlawq, tiqghaq tirghaq gaq-eu, gaq-eu Sanqpaq Yeqsur aqyawf aqdui-anr maqgaq lawnmr-aq, aqyawf Miqyaer-euq dawq-anr narhaq-awr shirgar keuvni aqyawf maqkaq daqle-a lawr. Nar khoermirnae iqnan aqdui Miqyaer-euq zaq pyeuf-awr, iqnan aqdui Jarlif yajawr le-euq heu, Miqyaer Sanqpaq Yeqsur Yawsanr Miqyaer heu, smr tif Miqyaer heu gaq-eu lafkhoer nuinoeq aqjox noeq-awr, nuima aqjox taq-awr, aqjox-aer mr-euq nga laer aqdui dzawgeuf le laer oetaq. Ngar Jarlif dzawjir-euq mirnae, heugar dzawdov heugar dzawdov-euq mirnae, ngar tiqtiv ghovlar ma laer nuima. Sanqpaq Yeqsur heu aerlef-eu nar-aq, aqyawf-aq Miqyaer pyeuf-eu mae. Arlawq, aerkhawf gaq-eu lafkhoer aqyawf taqnyir-awr, aqdui-euq gharduq lafyaq khoertav kamq. Nar khoermirnae iqnan aqdui ha Kalizaq jir ni aqgeu tmr jawr-awr, aqgeu jeq mr dzaq, aqgeu jeq-eu gar mrluf-awr, aqgeu jeq-eu sanqbof yadzawr lawr-euq khawfni, Sanqpaq Yeqsur-euq gaq-eu jeq khoer, nawr kharjawr gar, nawr gar kharmr dzaq gar Sanqpaq Yeqsur arsiq bisiq dovle mawf-a. Ngeur mae laq? Ngeur mae. Nawr aqgeu tmr jawr-awr aqgeu jeq mr dzaq-eu khawf, Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer nawr arsiq siqle nya, ngar arsiq siqle nya ngeur law nar, khoertmr-euq lafkhoer khoer-aq, aqjox ghae la? Aqjox gaq-eu jeq, laqkhaq caer-eu jeq, nuisar ya-eu jeq. Nar iqnan aqdui ha nuinanq nuizmq anrlar nyani, Sanqpaq Yeqsur-anr dawqpae taqlar nyani heu-aq, Jarlif lafkhoer Miqyaer nae aertaq-euq lof-aer aqdui aer can tae nga arlawq. Nar khoermirnae, iqnan gar Erpersu sanqbof ghoe-awr nae ghaq yurgeuf-eu heumyani ma lawr. Yawqghaq navluf khoertav Miqyaer bosav taef-a lawr, guiqlanq ma lawr. เร็วดิ ไปเลยค่ะ Ardanq bae-eu dawq nar, yawqghaq navluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae dawqcawq puq ma de. Ngaq tsawrmyanr nar lawqshuir laer kur ma arlawq-iq. Ngar nar maeqmawr ka nae oe ma arlawq-iq. Ngar heugar davlar heu-aq, maeqlar-eu maqngeur arlawq-iq. Yawqha aqjeq tafnya laer, aqdui-aq Sanqpaq Yeqsur-anr jan hawr nae aqdui-aq can tae nar, yawqha bae aqjeq muiqnya laer ghaq yurgeuf lar ma arlawq-iq. Ngar ardanq bae Jarlif ardeuv nar, Tirtuv deuvma 2 deuvyaq 3-eu lafkhoer nae ngar ardanq bae Jarlif ardeuv gar ghaq yurlar ma arlawq-iq. Heudeuq nae ngar garkawv uqdzan taq-awr, ngar dzawgeuf jeq smq deuv byanni ngar ghaq yurtaq ma arlawq-iq. Ngaq nae aer-eu Jarlif ardeuv deuv nar, Tirtuv deuvma 2 deuvyaq 3-a de arlawq-iq, ngar guilar ma arlawq-iq. Aqjeq mirnae aernar, dzeurlaf ngae aqdui khawf aqdzawq argan gan hawr, aerdawq maqnarhaq-euq uqtaf, maershuir-anr tawvler hawr, narkhanr hawr-eu lurgha caergha-eu ghawqmya jeq-anr yaqkhav geuf-eu, yaqkhav geuf-eu, muir-eu hawr-eu myavnav nav-eu lafkhoer daef hawr, aqcawq aqdui-anr byae-eu uqtaf, aqdui khawf tiq ghaq tirghaq byae-euq ma. Ngeurmae arlawq-iq, ngaq nae gui-euq lof-aer, aqdui, ngar, aqduimaf arlawq-iq, dzeurlaf ngae aqdzawq argan gan haw-euq baw mr arlawq-iq. Aerkhawf, maqbaw haw laer nawr maqjawr paq, maqgan haw laer nawr maqjawr paq arlawq-iq. Ngar-awq tiq ghaq aqdzawq argan gan haw ma arlawq-iq. Teulof durni, aqduimaf heugar Sanqpaq Yeqsur-anr yasiq nya-awr Jarlif yadzaw le-euq guiqlanq huiqmya arlawq-iq. Yaerdawq khawqnymr khawfni guiqlanq huiqmya arlawq-iq, hawr-eu saqlaq lor, saqlaq ma hawr-eu heugar oe nae jawr-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf yaerbof yaerdawq jawr le-euq gar, yawqghaq navluf guiqlanq huiqma laer yamawr joer-euq laer ghaq heulof-aer yurgeuf mawf mya arlawq-iq, guiqlanq huiqma de arlawq-iq. Nar ngar Jarlif heudeuq nae ghaq smr jeq yurtaq lar le arlawq-iq. Aqyawf-euq garkawv uqdzan nar ngar taqtaq-eu nar, dzeurlaf ngae aqduimaf, aqdui khawf aqdzawq argan gan hawr, aqdzawq argan gan haw maqlor, gan maqlaq laer arlawq-iq. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqli deuq maqaer, aqbur deuq maqaer, aqdzawq argan maqgan haw-eu laer-aq maqjawr baw-a laer khawf maqaer khawf-a le, yawqha deuq ma yawqha siqnya taef arlawq-iq. Aqdzawq argan gan haw tsawrhaq taef mae arlawq-iq, ngar maqaer, aqyuif aqnyir deuq maqkaq arlawq-iq. Aqbur deuq khawfni-aq aqjox aer-a laeq, aqdzawq argan nar aqli nar aqbur deuq nar aqjox aer-a laeq. Ngeur taef arlawq-iq, aqbur deuq khawfni-aq aqcawq garkawv maqja mawf nya nar ja haw jawr paq arlawq-iq. Teumirnae aqdui ha Sanqpaq Yeqsur siqnya hawr, aqdui ha Miqyaer yaerbof yaerdawq yajawr nar arcuiv, arcuiv aqduimaf nuima lafkhoer nae, aqduimaf nuima lafkhoer nae laeq jov-aer nmr laeq, ircuf dawv-anr nae bi tserdov kar-euq arlawq, irner ner laf-euq dzeurlaf ngae irner ner-eu khoer, ircuf nae saqpar nae bi tser kar-euq nymr bawbeuq lafov ghawq jav nga arlawq-iq. Kuir jav jav-aer aqduimaf-euq nuima lafkhoer saqlaq saqma deuq bae yawzeu baw ma le arlawq-iq. Aqduimaf heu heugar jawrlar-euq yawqghaq navluf maqmuiq maqja jeq aqdzawq argan gan-awr aqcawq maershuir tawvler-awr, aqdui ha dzawqdzawq ngae aqdui ha jir aqcawq byae, aqcawq jir aqdui ha byae-eu lof-aer, aqdui ha nuima heu tiqpov arcuiv arcuiv arcuiv-aer irner ner laf-euq khoerdeuq aqdui ha irjer bi jer kar-euq laer kurcawq ma arlawq-iq. Hawr-eu ngar dzawgeuf jeq smr jeq nar ngar heulof yurtaq ma arlawq-iq. Heu sanqbof heu Jarlif heudeuq nae dzawgeuf jeq smr jeq arlawq-iq. Dzeurlaf ngae, dzeurlaf ngae nan maqsiq nya-aer, maqsiq nyani mr-eu deuq-anr Miqyaer hawdzeur naeqlaf-euq mae laer aer gar arlawq-iq. Ghaqkhaer sanqbof 17 30 bae ngar yurtaq ma arlawq-iq. Ghaqkhaer sanqbof 17 30 bae arlawq-iq, aqduimaf dzeurlaf ngae maqsiq nya deuq-anr bae Miqyaer hawdzeur naeqlaf-euq mae laer aer gar-awr lawq. Ngar guiqlanq ma-awr lawq-eq. Ghaqkhaer sanqbof 17 30 lafkhoer-awr lawq-eq. Dzeurlaf ngae, tsawrhaq nae maqsiq nya-aer mr-eu deuq-anr Miqyaer hawdzeur-eu mae. Aerkhawf, nymq-mr yawqghaq navluf, yawqghaq navluf jir-awr nymr pov-aq, yawqghaq navluf gar oe nae jawr-eu yawqghaq navluf-awr lawq-eq. Yawqghaq navluf jawr-eu tsawrhaq dawqtawvluf noeqpov noeqpar-awq laer dawq bif ma laer boftaq nga-awr lawq-eq. Ghaqkhaer sanqbof 17 30 lafkhoer-awr lawq-eq. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr siqnya hawr hageuf nar, aqduimaf dzeurlaf ngae, mrlaeq sharlaeq ngaeqlaeq tmrlaeq-euq jeq-anr bae aqyawf hawdzeur naeqlaf mae laer ngar ghaq hawrluf bifmawf mya de. Aqdui aqha dzeurlaf jeq bae byaerdzae hawr, mawrdo lafkhoer maqmuiq maqja jeq bae nae bijaev yaf-awr nae Sanqpaq Yeqsur nae gar saqlaq saqlaq ma lor deuq nae maeqnaeq laf-eu lof-aer, saqlaq lor deuq nae maeqnaeq laf-eu lof-aer aqdui aqha cantae kar-eu laer-awr lawq-eq. Sanqpaq Yeqsur-aq aqduimaf dzeurlaf jeq bae maqhaw-awr lawq-eq. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, ardanq bae gar-aq maqhaw ni-awr arsaq saq gar haw ma laer aer lof-aer, aqyuif aqnyir deuq-or, heugar jawr-eu aqdui aqha ardanq bae loflof-aer arsaq yawmuiq-aer saqnya ni laejae taef-a laer kurcawq ma de. Yawqghaq navluf soe saqlaq deuq tiqdeuq ghawqmaeq mya-awr lawq-eq. Yawqha guirdeuv deuq jeq myav jav mae. Teumirnae aqdui aqha laejae-aer nae khar ghaenya gar nae deuvghaq deuvghaq-aer jawrjir ni laejae-euq laer, laejae kar-euq laer ghaq lof bifmawf mya-awr lawq-eq. Nyiq deuv tiqdeuv nar, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr hageuf-eu lof-aer, hageuf-eu lof-aer aqyawf-euq lafkhoer daef hawr aqduimaf-eu, aqduimaf aqyawf-euq lafkhoer duqcir kanaf kar-eu laer gar heulof yurtaq daef-awr lawq-eq. Dzawgeuf jeq smq kawv gar nae nyiq kawv tiqkawv-awr lawq-eq. Nyiq kawv tiqkawv nar ngar Jarlif ardeuv nar, Gawrlawrsaer 2:6-7 bae lof yurtaq daef-awr lawq-eq. Ngar guiqlanq ma de 2:6-7 lafkhoer-awr lawq. Khoermirnae, nawmaf Sanqpaq Yeqsur Kali-anr hageuf-eu lof-aer aqyawf-euq lafkhoer daef-awq. Nawmaf aqyawf-euq lafkhoer duqcir kanaf-awq. Shif lafkhoer, nawmaf aqyawf-euq lafkhoer duqcir kanaf ghae-awq. Tsovgor davlef-awq. Guiqlanq-anr jaceuq-eu jeq byankhar luf-eu lafkhoer, nawmaf nae yadzaw-euq lof-aer jan-eu jeq-euq lafkhoer zifdan ni dzawr-awq. Aqmeq ma lor. Uqshoe aer-eu lof-aer ardanq bae nya lof-aer ghanrcae arsaq ghae keuv zifdan ni dzawr nya ma lor laer narhaq nya-awr lawq-eq. Heu aqyawf garkawv uqdzan nar ngar uqshoe aertaq lof-aer, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr hageuf-eu lof-aer aqyawf-euq lafkhoer daef hawr, aqduimaf aqyawf-euq lafkhoer duqcir kanaf kar-eu laer-awr lawq-eq. Aqyuif nyir deuq-or, ngar heulof-aer ghaq bifmawf mya-awr lawq-eq. Aqdui aqha tiqghaq nav aer-eu yagaq mya gar lawq-eq. Saqlaq saqma-eu aqyuif aqnyir deuq ghawq-awr lawq-eq. Ngar gar Jarlif jawr lof aqcawq jov haw maqsiq laer tiqdeuq nav tov aer mya-awr lawq-eq. Taqguv, nawq-euq nuima lafkhoer duqcir kanaf sher. Duqcir kanaf nar, jaqlaer nav baw lar maqbaw coq nya de. Teumirnae duqcir kanaf sher laer ghaq bifmawf mya-awr lawq-eq. Aqdui aqha Jarlif yaerbof yajawr le heu-awr lawq-eq. Aqcawq aqduimaf bae hawmyavni hawlof-a de, maqhawlof maqnga de. Aqduimaf cawqdeuq-awq hawlof, aqma aqda deuq-awq hawlof, zaqdeuq-awq hawlof, hawmyav ghaq hawmyav ghaq hawlof-a de-awr lawq, Miqyaer khawf hawlof, jawrjir nya nga lor heu laer hawlof mae. Aerkhawf, aqduimaf duqcir kanaf nar, gawqjawq uqduq daef-eu arbawr bawrma her baw, yawqguv guv laer jawrlof-aer arnavni baw khawf maqbaw, maqbi baw coq. Aqmeq ma lor. Maqbi baw coq de, taqbi baw coq, taqdov-ir laer shar ma. Taqdov laer ghaq bif ma de. Uqshoe saqlaq maeq mya-awr, heugar nae irdov nar heubar iqbir khof jav siq jaer de. Khar ghaenya gar nae aqdui aqha laejae kar-eu laer Taqbi bawcoq de. Yawqha cawq lor, yawqha aqma aqda lor, yawqha yaq lor laer aqduimaf-anr bae bawlar nya mae. Heumyav taef-aer maqngeur jawrganq siq aqduimaf bawlar nya-eu. Arlawq-iq, heulof durni, heugar aertaq lof-aer, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr hageuf-eu lof-aer, aqyawf-euq lafkhoer daef haw-awr, aqduimaf aqyawf-euq lafkhoer duqcir kanaq kar-eu. Nawr duqcir kanaq nar bawcoq nya mae taqguv le. Aqduimaf nymr tsov khawf ni yawdui dui laer yawzif zif laer ba laf-or, aqmeq nae aqmeq nae aqmeq nae tsov-aer, mirluv luv khawf maqga coq-ir-a. Arlawq-iq, teulof durni duqcir kanaq kar-eu laer gar ghaq lor bimawf mya arlawq-iq. Smrdawq tiqdawq nar ngar lof yurtaq baq arlawq-iq. Yaerbof Jarlif-eu lafkhoer aqyawf-euq saqlaq lor, saqlaq lorma hawr-eu saqlaq saqlaqma nae maeqnaeq laf-euq dawq narhaq-awq. Kuirtof yawmuiq-aer ciqkar-eu laer ngar, smqdov yurtaq gar nae saq-eu ghaq yurgeuf-eu jeq heulof yurtaq ma arlawq-iq. Dawqda sanqbof, Dawqda sanqbof 4:13, 15 bae yurtaq le arlawq-iq. Dawqda sanqbof 4:13, 15 bae yurtaq le arlawq-iq. Ngar guilar ma arlawq-iq, 4:13 nae 15 arlawq-iq. Aqyawf uqdzan nar uqshoe aerlof-aer arlawq-iq, saqlaq lor, saqlaq lorma, saqlaq saqlaqma nae maeqnaeq laf-euq yaerbof yaerdawq Jarlif-anr cantae-awr yawmuiq-aer cankar-eu laer arlawq-iq. Ngar guilar ma arlawq-iq. Maeqdawq tsovdawq-anr maqbyaerdzae-aer zifdan ni nyaeftaeq taq-awq. Aqyawf nawq-euq daefzir pyeuf-eu mirnae, aqyawf-anr mrcaw-awq. Tsawrcawv deuq-euq cankhaeq-anr taq urler. Tsawrdoer-euq garma-anr taqcan ir. 15, garma khoerkanr-anr garjawq jawq-awq. Garma khoerkanr-anr taqcan laer heulof-aer taq mae arlawq-iq. Guiqlanq huiqma de arlawq-iq. Teulof-aer taqlof ardiq ha yaerbof yaerdawq jawr-eu lof-aer, garma khoerkanr maqcan ni ardiq ha maqmuiq maqja yaer garjawr jawr kar-eu arlawq-iq. Ngar arsaq saq guiqlanq tiqpov sar ma arlawq-iq. Daefluf-awr baoq huiqdui manr duidui Aqda Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma de. Guiqlanq huiqma ngamaf dzeurlaf ngae aqdzawq argan gan-awr maqmuiq maqja jeq mr jeq ghawqmya jeq jav mya. Aerkhawf ngamaf nae mrlaeq sarlaeq dzeurlaf iqbax bae nawr pyaeqnaeq laf laer nawq-anr shar ma Miqyaer de. Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Ngamaf nae nuima nae mrlaeq iqbax, maeqnui nae mrlaeq iqbax, aqkuir nae mrlaeq iqbax, yawqjeq yawqnavluf ngamaf nae mrlaeq sarlaeq jeq iqbax bae nawr pyaeqnaeq laf-awr, maeqshi baw nawq-anr hageuf-awr nawq-anr cantae nya lafkhoer ngamaf muiq-eu tsaq-eu dawr-eu garma-anr cantae nyani nawr jawr nae sheuqghae bosav naeqlaf. Heugar jawr-eu yawqghaq navluf ardanq bae lof ngar caer arsaq ngae keuvni nawq-euq yaerbof yaerdawq jawr nyani jawrjir nyani nawr jawr nae sheuqghae bosav naeqlaf lawq laer heudeuq dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur aqnaeq-anr Sanqpaq Yeqsur mq-eu guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Guiqlanq huiqma de. Tiqghaq le nya ngar siq de arlawq. Guiqlanq huiqma de arlawq. Maeqnya maeqnya jav mya de yawqghaq navluf. Tiqjeq maqmr maqshar siq khoer arlawq. Ngar guiqlanq tiqpov shar ma arlawq. Baoq yawshaef khanqsaer huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq ma. Miqyaer-or, mq nawq-euq nuirduq tsaq-awr, mir-aq nawq-euq aqkuir shawqtaq duq pyeuf-eu mae. Miqyaer-or, nawr mq-anr mir bae ngae, ngamaf tsawrhaqzaq-anr khawf baenaeq laf-awr nae, nawq-euq guiqlanq-eu artiv-anr bijawr naeqlaf-euq mae. Aerlawq-eu khawfni ngamaf murjur jurlar-eu jeq, maerjuir juir-eu jeq jav-awr nae, ngamaf iqbax nae coeq-eu ir-euq mae. Teubaqda nae ngamaf nawq naeq-aer garmanr kaq ir-euq mae Miqyaer-or. Aerkhawfni nawr ghawqshaq gaq-eu jeq ngamaf-euq khoertav javluf-eu mirnae, ngamaf-euq gharduq nawr aryamq biftaq-awr ngamaf-anr kakhof-eu gharduq Sanqpaq Yeqsur ngamaf-anr bae laeqhmq naeqlaf-euq mirnae, Miqyaer nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq ma. Guiqlanq huiqma de. Iqnan aqli yangaeq-eu laer ghae-eu dawq yawqdawq navluf aqli-euq nuinoeq nae dovle-eu jeq maqngeur. Miqyaer nawr nuima tsaq-awr nae, Miqyaer nawq nae bingaeq bitmr-eu jeq bipyeuf naeqlaf. Yawqjeq nar-awr shaqgaq-awr bosav nya-eu ghaq Yeqsur-eu tsawrmyanr ghoe-awr shar-eu ma. Arlawq, ardanq bae-eu jeq ngaq-euq tsawrmyanr aer ma arlawq. Ngar nar maeqnav khof-anr bae barmaf yaqkaq laer kur gar jawr le arlawq. Siqnya-eu deuq-awr jawr, maqsiqnya-eu deuq khawf jawr-eu paq arlawq. Ngaq-euq tsawrmyanr nar lawqtuq ghoeq mae laer kur ma arlawq. Miqyaq tiq ghaq jawr, yaq smr ghaq jawr ma de arlawq. Tov nar arlawq, aryamq maqbi smq-ir ni gharduq arlawq, aryamq camkaf-eu mirnae arlawq, maeqshi paw yawkawr kawr-aer le nyani gharduq lawr. Ngaq nae laeqhmq taq-eu maqya ngaeq jir-eu nar nawmaf-anr maqghov shaw lar-eu paq laer guv-eu mirnae yawkawr kawr ma ir ma mawr arlawq, maeqhu paw arlawq. Iqnan ngaq nae noeqtmq-anr nae laeqhmq taq-euq nar, nawmaf-anr taef maeq-eu laer maqngeur de arlawq. Nawmaf sheuqjeuf heudeuq maqanr nga laer aer-eu maqngeur de arlawq. Aerkhawf ni ngaq-anr jir ni maeq-awr nawmaf-anr jir ni tiqkawv lof-aer ghaq yur ma laer kurcawq-eu ma arlawq. Ngar aqjox-aer ghaq yur-eu laer laeqhmq taq-euq nga laer aer ngae, Miqyaer-euq dawq-anr tafler-awr nae arlawq, Kalizaq deuq yapyeuf paq-aer ghae-eu sheuqjeuf smr jeq maqngeur nar, nawr ngar yawqnan navluf daef-eu lafkhoer yamr dov paq-aer ghae-eu sarkir smr jeq laer dawq uqdzan lof-aer taq ma arlawq. Aqdirmaf yawdaef daef-eu heu arlawq, yawdaef daef-eu heu sarkir heu smr jeq-anr nae maqcaev dzeur nya. Aqjeq mirnae maqcaev dzeur nya nga laer aqkawr nawr lafov irka ngae mawrlar mae arlawq. Hawhaw irka ghae ngae mawrlar-eu mae. Ardanqbae-eu dawq ngar haeq laer taqtaq-euq ma arlawq. Garkawv maqir anr minav nae dawq uqdzan aqdirmaf arlawq noeqcaw ghae nyani gharduq dawq uqdzan-anr uqter ja keuvlar ma arlawq. Mr-awr shar-eu, mr-awr shar-eu nawq-eu lafkhoer ngaq-eu lafkhoer anr-eu sheuqjeuf bidov le gharduq arlawq. Mr-awr shar-eu jeq nyiq dawq tiqdawq nar, dawq ngaeq ngaeq-eu ngaeq-awr nae tmr-eu garkawv arlawq. Smr dawq tiqdawq nar, dzaq-awr dawr-eu, haeq heu jeq smr heu smr jeq-eu, Kalizaq yapyeuf paq-aer ghae-eu sheuqjeuf smr jeq laer aer ngae, heu smr jeq anr ler-eu mae arlawq. Ngaq nae laeqhmq taq-euq arlawq. Heu smr jeq taef maqngeur khawf jav taef-a. Aerlawr khawf ni Miqyaer-euq dawq-anr tafler-awr nae heu smr jeq-anr bae dzawgeuf lar ma laer aer-eu ma nae arlawq. Tov-aer nar aqnymr haeq gar bae Jarlif tiqdeuv hawcaw ghae ma arlawq. Aqdirmaf arlawq, Yorhaq sanqbof yawhuiq 13 yawnyir 35-anr tiqdeuv taef-aer hawlar ma arlawq. Garkawv kawv ma nar, dawq yawshuif tiqdawq bif-eu, yawqha navluf noeqtaq nya taef arlawq. Sanqpaq Yeqsur aqyawf shir-awr nae ghofdaef lar ngae aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr bae dawq yawshuif biftaq yaf-euq mae. Nawmaf, ngar nawmaf-anr gaq-eu lof-aer nawmaf tiq ghaq tirghaq gaq-awq. Nawmaf heulof-aer mr nar, nawmaf-anr yamawr ngae aqcawq, nawmaf ngaq-euq zaqlanr nga laer aqcawq nawmaf-anr siqnya taef-a laer aertaq-euq mae arlawq. Garkawv-anr bae gui ma arlawq. 35-anr nae hawcaw ghae ma daef arlawq. Yawnyir arlawq. Nawmaf tiq ghaq tirghaq gaq nar, gaq-euq khoer baqdanae tsawrhaq dawqtawvluf nawmaf ngaq-euq zaqlanr nga laer yasiq taef-a. Arlawq, yawshawr par dmq-anr nae yagui-a laer arlawq. Heulof-aer bidov lar nar arlawq, yawtur dmq nar heulof-aer arcuiv maqdur ler-a arlawq. Teumirnae aer ma, aqjeq laer aernya laer, aqdirmaf sheuqjeuf laer aer ngae uqshoe ardanq bae-eu dawq arlawq. Mr-eu shar-eu laer aer ngae arlawq. Mr-eu shar-eu aqjox-aer mr-aer shar laer aertaq nya aqnyir deuq. Nawmaf tiq ghaq tirghaq gaq-awq laer aertaq-euq mae arlawq. Ghawqmya ghaq uqshoe khawf ja keuv mya arlawq. Aqnyir deuq gaq-eu jeq nuinanq nuiyu arlawq. Haeq heu nawmaf tiq ghaq tirghaq gaq nar, nawmaf ngaq-euq zaqlanr nga laer aqcawq nawmaf-anr yamawr ngae siqnya taef-a. Aerkhawf iqnan lawr aqdirmaf lawr, ngar lawr nawr lawr, gaq-eu heu mrbyan nya mae laq? Mrbyan nya laer maqjawr-a lawq. Aerkhawf ni tiqnan tiqnan-aer maeqhu paw lawr, narkhan paw maqjuif khof lef ni, ghawqmya pov gaq-eu laer aer ngae, tsawrhaqzaq heu yawqha-anr gaq naeqlaf-eu tsawrhaq-anr taef gaq mawf-a. Maqngeur nar yawqha-euq aqyuif aqnyir-anr taef gaq mawf-a. Maqngeur nar khawf yawqha gaq mawf-eu ghaq-anr taef gaq mawf-a. Tiqjeq maqjanr naeq-eu khawf ni nawr byae mawf-eu ghaq-anr byae nya nya heu aqdirmaf heu lawr. Aqdirmaf tsawrhaqzaq heulof-aer nya. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur aqdirmaf-anr bae tov-aer ghae laer aer-eu mae laq? Maqngeur nga arlawq. Tov nar, aqdirmaf Kalizaq-eu dawqpaeq dawqpur aqgeu jeq la laer aer ngae yaerbof Jarlif mae. Teumirnae yaerbof Jarlif bae Sanqpaq Yeqsur nae aqdirmaf-anr bae mrcaw sharcaw laer aer-eu jeq-anr bae ya can tae-eu mae. Arlawq, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr bae aernaeq-euq laer nga. Iqnan nawr ngar zaqlanr 12 ghaq-anr taef aermawf-eu maqngeur-a. Nawq-anr ngaq-anr iqnan nawr Kalizaq pyeuflar-euq nar, nawr Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf taq-euq nar, maqngeur nar khawf nawr Kalizaq ma laer aer jawr-eu nar, sheuqjeuf heudeuq nawq-eu lafkhoer yabi anr-eu mae. Nawr yamr dov-eu mae, ngar yamr dov-eu mae arlawq. Teumirnae haeq gar lafov arlawq, Jarlif maqpar gui ma arlawq. Jarlif ghawqmya deuv yurtaq le. Aerkhawf ja taef ja keuv-awr nae nawmaf cawtser de arlawq. Maqngeur nar, dzawgeuf paq-aer ghae mya laer nar khawf nawmaf yufgeuf de arlawq. Ja taef ja keuv le ma arlawq. Haeq gar bae Lormav sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 23-anr bae khawf aertaq-euq mae arlawq. Tsawrhaq dawqtawvluf iqbax, tsawrhaq dawqtawvluf iqbax mr-awr Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr nae garmanr kaq-ir taq-euq mae. Aqjeq laer aertaq nya laer, uqshoe guiqlanq shar-eu gar nae khawf tafler mya arlawq. Aqduimaf ardanq bae ngae nar kaq-ir-euq mae laer nar, dawqpae jawr haw-euq mya laq? Dawqpae jawr haw-eu laer mawrlar mya arlawq. Miqyaer nae, Miqyaer-euq Eqdeq yarkur-anr bae nuisar of-eu jawrduq-anr bae bijawr-euq mae. Aerkhawf ni, aqduimaf mr-eu shar-eu jeq baqdanae Miqyaer nae garmanr kaq-ir-euq nga laer mawrlar-eu mae lawr. Lormav sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 23-anr bae arlawq aqnyir deuq-aq, tov nar aqduimaf mr-eu shar-eu jeq teu iqbax laer aqjeq-anr bae aer-eu la, guiqlanq laer aqjeq-anr bae aer-eu la laer aer ngae, Sanqpaq Yeqsur aer mae lawr, uqshoe laftav aer mae lawr. Nawmaf tiq ghaq tirghaq gaq-awq. Nawmaf tiq ghaq tirghaq gaq nar, nawmaf ngaq-euq zaqlanr nga laer nawmaf-anr hawmawr ngae, aqcawq siqnya taef-a. Iqnan aqduimaf Kalizaq-eu lafkhoer Kalizaq laer siqlar mae laf, aqduimaf mr-eu shar-eu ghawqmya pov lawr. Aqcawq jirbaq dawr nar jirbaq dawr-eu mae. Ghawqmya ghaq ngamaf pur ngamaf jawrkaq jawrlanr khawf jawr-eu mae arlawq. Tiqnan byav tiq kaqpawf-anr maqya dawr nar, maqyuf khavler nya maqyuf khavler arlawq. Arlawq aerkhawf ni ngaq-anr lawnmr arlawq, heuzir-anr daef-anr ler ngaq laer Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Zaqyaeq dawrmu-eu jeq nae ngaq-anr maqbi paftawf haw-euq mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq le arlawq aqnyir deuq-aq. Heu tiv-anr nae ngaq-anr bae maqteuv puir nyani maqbi paftawf haw-euq mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma laer aer-eu ma aer ma. Aerkhawf ni aqduimaf ghawqmya ghaq ghawqmya pov mr-eu shar-eu jeq heu guiqlanq maqpyeuf ni, saqlaq laer-a laer bi aer paq lawr, saqlaq laer-a laer maqngeur nar, yaerbof dzawjir-euq laer-a laer bi aer paq, aqduimaf heu lafkhoer nae maqpar bidov larni laejae ma lawr. Khar ghaenya lof-aer bi cuiv ni lawr. Maqmuiq-eu jeq laer aer-eu teu nar tsawrhaq yaq-eu myavnuiv nae haw nar, nawq nae haw ngae maqmuiq-eu jeq hawr nae ngaq nae haw ngae maqmuiq-eu jeq teu maqdur ler-eu mirnae, ngar tiqjeq maqjanr ni jawrgar khawf byae-eu jawr-a laer yawjeq majeq lawr. Tiq ghaq tiqjeq maqjanr-ir laer aer-eu maqngeur nga naeq arlawq. Nawr tiqjeq maqjanr khawf nawq-anr ja doer-eu jawr-a le. Nawr yawmuiq aqyawf taf-aer muiqdzaeq mir khawf ja doer-eu jawr-a de. Tsawrhaq yaq-eu myavnuiv hawkhaeq teu arlawq. Aerkhawf ni aqyawf nae haw ngae yawdoer jeq nga lawr. Aerkhawf ni teughaq tsawrhaq yaq-eu hawkhaeq, Miqyaer-euq hawkhaeq-anr nae ya hawlar nga. Aqduimaf tsawrhaqzaq deuq Miqyaer-euq lafkhoer dawqpaeq ya taq nga arlawq. Tov nar aryamq jir gar guv nya arlawq laer, ngaeqghaq coeqcoeq-awq laer tae gar dur nya nga bae arlawq. Teumirnae nyiq dawq tiq dawq-anr bae ir-anr ma arlawq. Aqduimaf arlawq, nyiq dawq tiq dawq-anr bae, nyiq dawq tiq dawq-anr bae ir-anr ma arlawq. Dawq ngaeq-eu, dawq ngaeq-eu aqduimaf tiqpov navnav yaw-aer kawr nya arlawq aqnyir deuq. Dawq ngaeq ngaeq-eu teu aqcawq-anr bae iqbax taq-eu dawq ngaeq nya arlawq aqnyir deuq. Dawq ngaeq ngaeq-eu teu aqcawq nae haw ngae, tsawrhaq aqda laer-a laer ghawqmya pov bi aer paq-aer ngar maqnoeq maqdur kaq-anr ngaeqdov shaw-awr nae, ngar jir dawq ngaeq ngaeq yawkawr tiq ghaq laer arlawq aqnyir deuq. Aqcawq ngaq-anr bae iqbax taq-eu paq laer noeqnae maqnmr-a. Ngar aqcawq-anr bae iqbax maqpyaeq coer-eu jeq aqzaer maqjav nya nga. Dawq ngaeq ngaeq-eu yawkawr mirnae lawr, aqcawq iqbax taq gar guv nya. Aerkhawf ni ngaq-anr noeqdov nya ghaq aerma aqcawq-anr bae iqbax taq-eu teu maqnoeq, iqbax maqpyaeq coer nya ngaq-eu ghaq-anr bae-aq, heughaq nae maqdzoerle coer nya laer aer-eu jeq maqanr nya nga lafkhoer lawr. Aqcawq ngaq-anr iqbax taq lar gar guv-eu taef nya arlawq aqnyir deuq. Erpersu sanqbof lafkhoer aqjeq laer, Erpersu sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 29-anr bae aqjeq laer aertaq-euq nga laer aernar, maqpar gui ma de arlawq, Jarlif arlawq, ja taer ja keuv ma arlawq. Haeq-eu gar bae smr dawq byanni yurtaq nyiq deuv aqyawf deuv-anr bae, dzawgeuf-eu nyiq deuv aqyawf deuv-anr bae, nyiq toeq tif, nyiq toeq nyiq, nyiq toeq smr laer janr taq-euq ma arlawq nga arlawq. Haeq gar bae Erpersu sanqbof heu lafkhoer aqduimaf dzawgeuf-eu jeq, aqcawq-anr bi coeqler-eu jeq, aqcawq-anr bi coeqler-eu dawq taqngaeq. Ardanq bae-eu dawq nar, aqduimaf Miqyaer-euq zaqdeuq-aq, aqduimaf-anr bae hawmawr ngae Miqyaer-euq zaq nga laer bisiq nyani, aqcawq-anr bae coeqler-eu dawq taqngaeq laer aertaq nga. Erpersu sanqbof lafkhoer arlawq. Nyiq dawq tiq dawq lafkhoer aqjox par aertaq-euq nga laer nar, nyiq toeq nyiq arlawq. Loqgar cawba nya-eu dawq ngaeq-awq. Aqcawq-anr bae bi coeqler-eu dawq maqngaeq-eu uqtaf, aqcawq loqgar bae cawba nya-eu dawq ngaeq laer aertaq nga-awr aqnyir deuq. Yawkawr kawr ir ma mawr-aer arlawq. Smr dawq tiq dawq nar, bihuiq bimanr lar-eu dawq ngaeq-awq. Aqcawq-anr bae bihuiq bimanr lar-eu dawq ngaeq ngae, aqduimaf saqlaq lof yawqjawr nav ja keuv mae lawr. Aqcawq-anr bae ciqhuiq nya nar, khoerghaq nae aernar aqsur ghaq jawr mawf-a jeq. Aerkhawf ni aqcawq-anr bae ja doer nar, nawq nae jawr ngae aqcawq-anr ja doer nar laer, saqlaq lof heugar saqlaq arsawf ngamaf jawrgar jawr-eu saqlaq arsawf jircaer bar ngae saqlaq ma miqnymr nya lawr saqlaq ma. Jircaer bar gar lar ngae saqlaq lof nae dawq ngaeq teu dawq narhaq-awr nae ngaq Jarlif dzaw mawf nuima anrlar nya. Yawqha-euq baedzer jawr ngae aqcawq-anr bae ja doer nya khoerghaq nar laer aertaq. Nawr jawrgar maqjawr ngae aqcawq nae jawr-ir ngae jir nawq-anr ja mae jeq heu. Yarguv-a jir teumirnae lawr aqduimaf lawr dawq teu arlawq. Nar yawkawr kawr ir ma le aqyuif aqnyir deuq arlawq. Smr dawq tiq dawq arlawq. Dzaq-awr dawr-eu aqduimaf ghawqmya pov arlawq. Haeq gar bae Pirlirpiv sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 13 bae aertaq-euq mae arlawq. Aqgeu jeq keuvle-eu maqkaq, Kali nae ngaq-anr bifnaeq laf-euq baoq-anr ghoe-awr ngar ciqdaq coer ma. Nawq-euq lafkhoer ghawqmya pov ngar khoerjeq maqya dzaq nar maqjawr nya nya laer aer-eu mae. Ngar khoerjeq maqya-euq nar, jirbaq maqya dawr nar, yakhawf maqya dawr nar laer ghawqmya ghaq aer-eu mae. Khoer-aq, Miqyaer-euq yawshawr saflar aqyawf-euq daefzir lafkhoer gar maqmr le-euq tsawrhaq arlawq. Heugar bae oe-anr taq-euq tsawrhaq deuq ghawqmya ghaq Miqyaer-euq yawshawr saflar ya-euq nga laer mawrlar la. Aqjeq mirnae, Heugar oe-euq mirnae, yakhawf darnya lar-euq ma laer uqshoe guiqlanq dawqmaeq saqlaq ghawqmya ghaq ja keuv mae arlawq. Iqbax sharpyaeq ma daef arsaq saq-ir ma arlawq. Aqtaer taeq siq arlawq, taqtaeq naeqlaf siq arlawq, tiqkhaer khaeq siq lawr. Maqja jir nar arcuiv maqghov shaw lar jeq nya, nawmaf-anr jir bi ja jir mawf mir-a laq? Tov nar arcir cuiv aryamq yur ma daef arlawq, nawmaf aryamq arcir cuiv zaq ma arlawq, yawnyir daq. Teumirnae arlawq, haeq gar bae dzawgeuf gar bae ir-anr ma. Yawkawr kawr ma ir ma daef jir shaw-euq mirnae lawr arlawq. Dzawgeuf-eu jeq ngar nawmaf-anr bae bi aermawf-eu jeq nar, ardanq bae-eu dawq nar arlawq, tiqkawv lof-aer dzawgeuf mawf-eu jeq arlawq. Gaq-eu lafkhoer mr-awr shar-awq. Ardanq bae-eu dawq de arlawq. Yawqdawq navmaqnoeq taqnya jir-eu khawfni, Sanqpaq Yeqsur nae aqdirmaf-anr bae aernaeq laf lof-aer gaq-eu lafkhoer mr-awr shar-awq laer haeq heudawq tiqdawq noeqtaq arlawq. Nyiq dawq tiqdawq nar, dzawgeuf-eu nyiq dawq tiqdawq nar arlawq, guiqlanq baw-eu dawq ngaeq-awq. Smr dawq tiqdawq nar arlawq, yawnyir daq, smr dawq tiqdawq nar, Miqyaer-euq dawq-anr dzaq-awr dawr-awq. Miqyaer-euq dawq yadzaq yadawr-eu mae. Heugar lafkhoer par aertaq-euq, Yeqsur aqdirmaf-anr bae bidzaq bidawr naeqlaf-eu ghaq Sanqpaq Yeqsur mae laer aertaq-euq yawnyir daq. 1 Gawrliqtu yawhuiq 6 yawnyir 13-anr bae aertaq-euq mae lawr. Nawmaf hawcaw nya taef arlawq yawnyir daq. Heumyav taer ngaeq nae arsaq saq-ir ma mawr lawr. Aryamq jir shaw-eu mae. Nawmaf iqbax sharpyaeq ma lawr. Nawmaf aryamq dzaq-euq mirnae lawr. Guiqlanq huiqma de. Yawqghaq navluf maeq nya mir-a lor. Arlor, aqhuq-aq taeq taeq taeq-aer maeq mir-a maqsiq. Ngaeqpar ghae jeq ghawqmya ngaeq jir maqngeur nya. Ngeur mae arlawq. Heugar mrdzaw lar-euq heu, heulof-aer yataeq nya laer dzawgeuf taq-awr, nuisawr paeq nyaef suf lar jeq jav ngae khawf ya paf tuv-a nga lawr arlawq. Guiqlanq huiqma arlawq, yawqghaq navluf laejae naeqlaf-euq mirnae lawr. Teumirnae ngaq nae 10 laf yawqghaq navluf maeq nya mae laer noeq nae bilar-euq maeq nya mir-a lor ma-awq. Lafkhawr yawkhav khar taev naeq kar-eu. Ghaqnaq tiqkhaer larkhaeq naq-ir ma arlawq. Nar nymrlov saqloq-aer gaq naeq aqduimaf par dzaw taf ma de. Tiqkhaer larkhaeq caev naq-ir ma arlawq. Guiqlanq huiqma yawqghaq navluf-anr.